I si bo sinti el ta pa bo mes, e ta sigur sigur un felis i dushi mòru. Bon dia, bon bini den edishon di Djarason, 8 di aprel 2026. Mi nòmber ta Erwis Carballo, un plaser ku lo mi presentá bo e Mòru Bon Dia, e edishon di Mòru Bon Dia di awe. Nos tin algun kosnan hopi great na kaminda pa nos kompartí huntu ku abo. Kon bai? Kon ta ku bo? Bo sinti mi falta? Mi sa, mi a tende. Ai ta papia, asina nan ta bisa mi. Pero mi t'ei, un rato nos a tuma, cuanto ta, cinco dia asina yon, cinco dia pasa asina di dianan liber, obligá, anto bo mes sa bo tin ku tuma nan, bo tin ku tuma nan pa bala rosea, bin bek fit fit, katan katan ku bo ta wea. Kon ta? Lanta riba, gloria bo kurpa, habri kortina, habri bentana, laga e aura sali, asina ki bo habri bo kaminda pa tur kos kana zuiver, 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 zuiver. Manera bisa bo, nos ta manda un saludo pa nos hendenan ku ta sigui nos riba tur nos plataformanan digital tambe, por ehèmpel Cariflix ku ta on, kòrda download bo Cariflix gratis. Tambe nos tin nos YouTube channel, kòrda sigui nos riba nos YouTube channel, si bo pèrdè kualke mòrdu bon dia, Aki informacion cu bo perde bo por subi riba e YouTube channel di Tele Curaçao Multimedia. Aki bo ta haya tur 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 e programanan bek pa bo sinta wak den tur trankilidad. Un invitado special cu bo kier a wak con el a profila den su entrevista of hay un reportahe cu a pasa akinan bo por bay wak e bek trankil riba nos YouTube channel. Facebook ta on, nos Facebook cu ta on semper cu nos. Aki men sigui nos, sigui nos 5655888 ta nos WhatsApp. Unda nos ta interkambiá kua bai ki dia awe, kiko ta e pensamentunan, kiko nos por yuda bo kuné. Tur esaki bo por hasi via nos sistema di WhatsApp 565 5888. Un plaser ku bo ta den sintonia. Djis aki rato Shetor Radio ta on, on, on ku nos. Ke men gradisido. Si, si nos ta sigur, sigur gradisido. E musik ku bo ta skucha den background ta un produkshon nobo, nobo di Valley Relax huntu ku Ferry Lyrics, Ferry Lyrics huntu ku Caché Royal. Ah, Ferry tabata ora Kòrsou aki huntu ku nos tambe den studio un ratu ei pa splika su produkshon etcetera ku ta na kaminda. Aki nos ta kompartí un nobo nobo huntu ku abo. Bo sa pa nos sostené nos yunan di tera, artistanan lokal ku ta profilando en grande riba plataforma internashonal. Caché Royal ketu bai dominando Europa shona. Esei sigur no tin duda den dje. Na Europa dominando Caché Royal. Kua bai Google? Laga mi sa. 565 5888. Nos ta ban abe programa di edishon di Mòru Bon Dia awe alegre, kontentu. Nos a serele kontentu, alegre tambe. Ke men keda on ku mi. Pa sinti mi falta, mi sa, mi tei, mi tei, mi tei, mi tei, mi tei. Mi bai un kaminda no. Mi bai un kaminda ainda. Mi tei. Pa un break komersial, pa nos bin bek ku edishon di Mòru Bon Dia. Dushi sua bailabel mes mes e musika ki ta Bo Love di Valley Lyrics. Valley Lyrics huntu ku Caché Royal no. Bo Love, Bo Love. Ora bo kompartí bo love, pero wak bo tin bo propio love promé ku bo por kompartí ku otro. Si bo no tin esei, si bo a entra riba dje bon. Bo a entra riba e self love promé ku bo por kompartí love ku otro. Esei ta lokual ku nos por konsehá bo awe mainta. Bo tin ku stima bo mes promé. Anto despues ku bo por stima otro. Nan ta bisa ki stima Dios promé, despues bo mes, anto bo por stima otro. Esei sigur sigur nos ke enkurashá bo awe mainta. Bo lòf, Caché Royal, huntu ku Valley Lyrics a trese e produkshon aki pa bo. Bo subi nan YouTube channel, tambe sigui nan, anto kòrda like, kòrda kompartí e dushi músika di Caché Royal ku ta zona den background ei. Esei nos ta. Awe mainta kuné. Kuantu or tin? Binti pa shete kaba shona. Binti pa shete kaba den studio di Bo Mòru Bon Dia. Un kontentu ku bo ta huntu ku nos den sintonia 5655888 ta nos WhatsApp kontakto ku otro. Anto ora bo manda e WhatsApp bo ta haña un link i e link ta nos Facebook link. Riba nos Facebook page original bo ta haña diferente informashon, programashonnan ku sa pasa, por ehèmpel Punto Final, Notisia, Notisia di Mòru Bon Dia tambe nos a tira riba Wega di Number Kòrsou, sorteo èkstra. Ke men mil i un motibu pa bo sigui nos pa bo ta na altura, esaki ta e QR code. Kaminda bo ta scan e libremente anto bo ta sigui nos riba nos Facebook channel. E QR code aki. Ta dirigí bo direktamente na nos Facebook channel original. Ora bo no bisa bo, nos tin manera un 18 Facebook di Tele Curaçao ku a kos bon ta koe kopia, pero nan a kopia dimas. Dimas. Anto den nan e tin original, ta bisa nos a traha e QR code aki, e link pa bo yega el mesora paso tin e maneranan ora bo subi i buska Facebook di Tele Curaçao bo ta haña bo ku 1001 Facebook i no ta esun korekto ku bo ta sigui e ora ei. Esaki ta e QR code. Ku nos ta invitá bo skène, probechá ratu ratu e ta pop up den bo screen pa bo skène i sigui nos riba nos Facebook channel. Alright, bon mensen, ban a Renaissance huntu ku mi otro banda pasobra Renaissance ta e sitio, place to be, kaminda bo mester ta sinta chill, relax, tambe bo por shop. Bo por proba suerte den casino na Renaissance den Forte Village, mas cu djis un sitio pa bo cu haci compra so, no. Un sitio cu bo por tin cu bay, bo por recrea, bo por chill, relax, tin e dushi biento di laman ey cu ta domina bo, e dushi restaurantnan cu tambe tin, y e pacusnan, por ehempel e dama cu ta den e pacus aki den Swarovski caminda bo ta haña na Freeport Jewelry bo ta haña e. Nechi renchinan, kadenanan pa e ladiesnan, tambe kabayero i tambe muchanan. Si bo ke regalá bo ser kerí un Pandora òf un di e beatsnan i nan bo mester ta. Pasa na Nautica, Mom and Co, De La Sol. Aki nan bo ta haña tur e artesanianan tambe si bo ke kumpra un regalo pa un dama, un kabayero òf di muchanan. Anto no papia mes di e tasnan, e sapatonan pa e ladiesnan. E nan nan ta bon surtiendo. Buddha to Buddha, un di e storenan favorito di mi esei ta Buddha to Buddha, aya na Renaissance Rif Fortin Village. I por ba na 5 o'clock somewhere, den Curaçao 5 o'clock somewhere, i nan tambe tin e dushi sitio kaminda bo ta chill, relax, ku un dushi cocktail den gezelschap di bo ser kerinan òf koleganan, amigo, amistadnan ku bo san por bai chill aya na Renaissance Rif Fortin Village. Pasa na e lobby, bo hasi aña awe. Bo mesa pasa na e lobby na e restaurant, indica cu bo a sin aña, mustra bo ID, anto bo ta haña un un treat, un treat bo ta haña, masha dushi mes den e restaurant di Renaissance Refort and Village, den e bunita lobby ey, nan bo mester ta. Anto e ballroomnan tambe cu nan tin, no papia mes di esey, ke men drenta den contacto cu Renaissance Refort and Village awe mes, pasa libremente eynana y disfruta di e dushi sitio. Masha bunita mes. Parkeer bo auto den garage ba cu lift, sigur, chill. Aya na Renaissance Resort and Village. Y dos sitio mi ke bo bai nos ban cu otro. Bo mes sa, bo mira un par di t-shirt nechi di print ey den cayanan di Kòrsou temporada di e marcha di CU, great. Aya na Mister and Miss Exclusive. Y nan na Saliña y Tambe na Saliña mester e mes exclusive. Bo mester ta na Saliña y Santa Maria for di oranan di mainta trempan. Anto pa tur e uniform tambe di horeca of seguridad kico cu bo mester na mester e mes exclusive tin tur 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 locual cu bo ta busca. Tanto e dress di bachi Te na e paña ku bo mester traha laborá aden. Ah, esei ta na Mester en Mens Exclusive. Pasa enanan si bo no tin idea kiko bo di ku dress, kiko di ku sosodé ku bo dress. E ladiesnan ta yuda bo. Ladiesnan ta yuda bo, nan ta yuda bo, nan ta guia bo, nan ta dress bo op, bo ta keda up and top. Ora saka oportunidat di kompartí ku nos di Mester en Mens Exclusive, Santa Maria i Sania. Einan bo ta haña tur, tur, tur kos, tantu pa mucha I tambe e damasnan, kabayero, e tienernan, nan tin e dressnan ku ta in awendia ke men pasa na Mister and Miss Exclusive, bo ta on, on, on ku Mister and Miss Exclusive, ah. E bachinan no papia mes, risibimentu ta na kaminda, boutisamentu, etsetera, bo mester ta na Mister and Miss Exclusive pa bo keda top, top, shornan di sapatu mea, ah, karson, e bachi, e bo t-shirtnan di print, e uniformnan di skol ku djise, ya skol ta den derde trimester aki, Por ultimo, ke men a prepara pa bo mester hasi pedido di bo uniform wak pa bo ta trempan na Mister and Miss Exclusive aya na Saliña y Santa Maria. Den un fai positivo aki televidente ban ku nos notanan positivo un ratu. En tur mainta ku nos ta presenta e Mòru Bon Dia nos ta bini ku e notanan positivo pa bo. Sa ta bon pa bo habri positivamente riba e notisianan, informashonnan Positive, pa bo mira ke kosnan positivo ta sosodé. Osea, Kòrsou ta chikí, yen kos straño ta sosodiendo, pero nos tin e kosnan positivo tambe. Esei ta klaramente e seshon aki ku nos ta bai drenta kuné. Laga nos kuminsá ku e sosten ku Fundashon Alzheimer ta risibí pa rònt komunidat ku kolekta, ku etsetera. etc. Orco Bank a organisá e tremendo evento aki pa rekoudá fondo pa e Fundashon Alzheimer. E Fundashon Alzheimer ku ta hasiendo un bon papel den komunidat yudando masha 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 basta hende ku tin e malesa di Alzheimer aki i tambe no e personanan ku tene so tambe esunnan ku ta guia e guianan ku tambe mester di e sosten paso kere mishonnan puntra un hende ku tin un ser keri ku tin Alzheimer kon difísil ta pa deal kuné. Ke manera nota positivo aki nos ke pone nan di lus positivo, Fundashon Stichting Alzheimer, Orco Bank tambe ku reach out laga nos bisa a saka un man duna pa asina ki nan tambe por aportá na e fundashon aki, ku un fundashon ku sigur televidente ta ku mester keda, mester keda, nos tin ku sostené e situashon finansiero aun mas mi sa ku pa bo mes Dios sa Te pa bo yuda otro, pero un florin, dos florin, sinku florin, kiko ta ta yuda? Djes plaka, ah, un kos ta akumulá i ta bira un kos sigur sigur si nos tur kada un aportá ku un florin nos por yega sigur na un montante ku e damanan aki, kabayero tambe kisas trae kortina ku ta hasi e trabou aki inkansabel ku den nota positivo aki sigur nos tin ku ponele pa abo televidente por mira ku tin kos positivo ta ganda, tin kosnan ku ta andando ei ke men ta sigur ku e parti aki nos ta habri nos notisia positivo kuné. Danki na Orco Bank i tambe Fundashon Stichting Alzheimer ku ta hasiendo un tremendo tremendo papel mens sigur sigur awe mainta ok. E mas informashon positivo den naturalesa e strenchinan e paranan di laman ku sa bo ta mira nan blanku ei ku nan pik hel un nechi kolo pretu asina aki den nan wowo i nan ta pidi habitantenan di Koral Tabak i bisendario ta pidi pa den e temporada aki ta temporada ku e paranan ta brui. Anto esaki ta un nota positivo sigur sigur pa nos ekosistema ku ta den desaroyo i e paranan aki ta hopi importante pa nos tambe den nos naturalesa aki. E nota positivo aki ta mira ku un bunita para, e para aki nan ta papiando di e strenchinan, nan ta yama nan strenchi, paranan di laman ku mester keda protehá. Aki bo ta mira e mama ku e tata ku ta duna nan kuminda, tambe kariño, no sa. Ke men esaki ta lokual ku nos mester protehá den área di Koral Tabak ku a sali un komunikado ku ta pidi pa koperashon den esaki. Personanan ku ta kana rekreá den e área aki ku kachó òf ku pushi pa tene e kachónan na liña. No laga e kachónan lòs, pa tene nan na liña paso e kachónan tin e gana di bai kore nan tras. Bo sa ku e kachó, kachó ta hasi ku e kachó ke men bo por tuma nan na malo. Ke men e petishon ta bai pa mar tene bo kachó na liña si bo ta bai kana ku kachó den área di Koral Tabak pa tene kuenta kisaki. Si bo ta rekreá tambe riba baiskel bo ta bike den e área aki un área masha bunita tambe pa bo rekreá pa tene televidente ke remi. Ke men nos ta hasi un apelashon pa Ban protehá nos naturalesa, ban protehá e paranan tambe ku na e momentunan aki ta brui i e importansia pa esaki ku nos ta trese den nota positivo aki ku bo ta mira ku tin desaroyo di naturalesa masha bunita mes e potrèt aki ta naturalmente pa nos kompartí ku abo ku rònt mundu esaki ta imágennan ku a bini aki na Kòrsou esaki keda tumá dus e petishon ta bai na kada un di bosan ku ta frekuentá den e área di Koral Tabak. Pa tene kuenta ku ta temporada di brui, tene kuenta ku e buggynan tambe ku ta bai den direkshon ei, e área di rekreo, tene kachónan na liña, kachónan ku ta kanda lòs, si bo tin kachónan ku ta lòs, por fabor tene nan den kurá e temporada aki, ora ta asina aki pa no stroba e bunita naturalesa aki, sigur sigur aki na Kòrsou. Ke men esei e petishon ta bai den e nota positivo aki naturalmente. Bon, mas informashon positivo. Kontento ku bo ta den sintonia ku ora 565 5888 ta nos WhatsApp. Laga mi sa kon bo a lanta awe, lanta riba, gradisí Papa Dios pa un dia di nobo, kada dia di nobo. Pasado ta keda pasado, ok? Mañan, laga mañan yega trankil, anto ayera tabata ayera. Esei ta den nota positivo. Mas positivismo aki, Curaçao Crowned Queens, Curaçao International Crowned Queens ta esun ku ta bai organisá Miss Universe aki na Kòrsou. Ofisina di Turismo a selektá e organisashon aki, ku por sierto. ku ta kai bou di señor Guionel Virgini. Guionel Virgini, nos gran amigo Guionel Virgini, un pabien na abo i e team di Curaçao International Crowned Queens. Guionel Virgini naturalmente u nos make-up artist internacional ku ta haciendo un papel tremendo den e mundo di makiyahe di e modelonan, no di Kòrsou so, pero di otro parti di mundo tambe ku ta kere den Guionel su talento. Anto nos, ya, naturalmente Tele Curaçao kuantu bes nos a tira esaki den lus positivo, den notisia etcetera, Guionel Virgini ku su trabou ku el a bin ta hasi naturalmente ta di engrandesé esaki i yam'el un pabien. I sigur Ofisina di Turismo di Kòrsou, CTB, ku tin e lisensia di e frankisia di Miss Universe Curaçao, Ta informá naturalmente ku Guionel Virgini, representando Curaçao International Queens, a keda selekshoná komo partner organisadó di Miss Universe Curaçao edishon 2026, 2027. E eskoho ta resultado di un destaho públiko strukturá i transparente kaminda evaluashon a keda kondusí pa un komité ku di ekspertonan den turismo i kultura, ku supervishon gubermental i tékniko riba materia basá riba puntuashon, evaluashon di e kriterionan. Curaçao International Queens a sali na e posishon mas haltu, demostrando un eksperensia sólido den organisashon di konkursonan di beyesa, ku un vishon kla i profeshonal i ku kapasidat operashonal pa kumpli ku e standartnan internashonal. Kòrsou su partisipashon di riba 60 aña di Miss Universe a pone nos pais riba un plataforma internashonal rekonosé. Partisipashon di e próksimo kompetensia di e 75 aña di Miss Universe na luna di novèmber awor ta nifiká un oportunidat mas pa promové Kòrsou riba esenario global. Den estrecho kolaborashon ku Curaçao International Chronic Queens, CTB, lo sigurá ku e representashon fuerte i kompetitivo ku ta reflehá nos kultura vibrante, nos historia riku i beyesa natural di nos pais. Esei ta un informashon ku ta bini for di Ofisina di Turismo. Un pabien ta bai na Curaçao International Crowned Queens, Curaçao International Crowned Queens ku ta organisá e Miss Universe aki na Kòrsou. Un pabia na Guionel Virginie ku su team, un pabia tambe na Ofisina di Turismo ku ta keda kere den e mundu di beyesa. Pasobra ora bo ta riba esenarionan di mundu di Miss Universe ta rònt mundu, bo mester ta kuantu aña pasá mes e lastu di Miss Universe kuantu kos a sosodé. A Juffrouw Thomas cu a haci un bunita papel sosteniendo su medio coleganan despues cu diferente cosnan no masha bon a pasa ey. Ke men un pabien ta bay na nan sigur sigur den edicion aki den Positivo di bo Mòru. Bon dia. Mas informacion, informacion di nota positivo, esaki ta e MCB, MCB cu a premia su boluntarionan Guardians of Light. Un iniciativa masha masha bunita mes, sigur cu nos tin cu comparti potretnan bunita tambe di boluntarionan cu ta keda reconoce pa Maduro en Curiels Bank. Esaki ta un premio sigur sigur di aprecio pa e trabounan cu e boluntarionan ta bin ta haci cu nan keda pone den e luz positivo. Aki e bunita imagennan cu nos ta comparti cu bo televidente. Bo sa bo ta mira un ser keri di bo ey ta di e E trabounan ku nan a bin ta hasi nan a keda rekonosé aki na e katedral di Sumpiña na Bloempot ke mende e premio pa boluntarionan Guardians of Light ku a keda premiá algu masha bunita mes sigur sigur ku nos tin ku kompartí ku abo telebidente i naturalmente enkurashá E personanan ku ta hasiendo trabounan aki ku a keda rekonosé i MCB ku ta hasi esaki posibel. Laga mi wak si mi tin mas detayes i informashon riba esaki ku a drenta serka nos den oranan di ayera tardi. E detayesnan aki sigur ta di kompartí den notisia positivo aki shonnan e trabounan ku e boluntario a hopi bia kosnan aki ta bin den lus bo no ta mira nan pasobra sa tin bia. Esei ta parti di noticia no, esei ta parti di noticia cu hopi cosnan positivo tin bia ta keda no bon pone de luz positivo ke men y naturalmente ta nos deber di. Kompartí esaki ku abo televidente un djis i sinku pa shete nos radio oyentenan tambe ku ta join nos. Maduro i Colliers Bank ta kere organisashon Salú ku ta kuminsá ku koleganan sigur di e parti aki di e trabounan di e boluntarionan ku a keda rekonosé. MCB MCB Volunteer esei ta e nota positivo Ku nos tin pa kompartí ku abo awe mainta televidente. E bunita imágennan aki sigur ta di kompartí ku abo pa bo mira el'e, pa bo mira bo ser kerí òf hende ku bo konosé riba e imágennan aki ku ta hasiendo un tremendo trabou, hasiendo trabounan boluntario ku ta keda ku a keda rekonosé ku e tema Guardians of Light, premio pa boluntario Guardians of Lights ku a keda hasi den e sumpiña di katedral. Nan ta keda rekonosé tur aña di nobo MCB ta hasi esaki posibel i ta nos sigur pa Pone esaki den e lus positivo pa bo telebidente den e nota aki sigur sigur di e boluntarionan. Nan wak un e detayes ku a drenta aki trabounan ku nan ta bin ta hasi boluntariamente sigur sigur. Diesun diesun persona en total en total di binti ocho kolega ku a keda nominá i diesun a gana esaki, e a gana un arte di 7.1 Experience Art Gallery, e ta simbolisa Guardians of Light, masha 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 bunita mes, great esaki ta MCB, MCB Volunteer Award 2026, esey ta naturalmente locual cu nan ta comparti cu mundo henter a traves di bo Mòru Bon Dia. Den nota aki televidente, nos ta bay un break comercial asina ki nos prepara nos informenan local. Tin cos ta Cas di Corsou ta cushinando, e situacion na Cas di Corsou, e investigacionnan cu ta andando ta keda na e momentonan aki di investigacion. Tambe nos ta ban a haci un resumen recap tambe di e situacion di Cas di Corsou aya na Den Haag. Amen. Si ta nos nota nan positivo pero local ta bin un djisey. Keda den sintonia di Bo Mòru Bon Dia. Bo dushi swa. Bo dushi mes mes son ora bo skucha Casero ya zona bo mester subi pista di baile. Bo mester subi pista di baile. Anto ku e kantika nobo aki Bo Love. Nobo robo riba merkado di Valley Lyrics huntu ku Caché Royal. Esaki nos ta abri nos programa di Mòru Bon Dia kuné awe i nos ta sigui huntu ku e Bolof Shownan. Esei nos ta deseá nos dushi radio oyentenan un felis i dushi Mòru Bon Dia. Bon bini den edishon di Djarason. Awe ta ocho di aprel 2026. I bo hasi aña pabien. Selebrá bo bida, gradisí Papa Dios pa un aña mas. Si bo a lanta for di soño tambe, Pabien, gradeci Papa Dios pa un dia mas naturalmente. Bon shownan, nos dushi oyentenan di 93.3 ta on cu nos, 565-5888 ta nos linea di contacto. Ora bo ta den trafico na e momentonan aki, bay poco poco shownan, trankil. Ora bisti bo fa di seguridad, pone muchanan sintu rato, ah, e dianan aki ta trankilidad, ke men tin core core bay bo mucha school, ah, bula dilanti otro, bira aki, bira ya, ah, sin usa richtingaanwijzer, ah, un para ketu ku nos trafiko shona, no hasi wega ku e trafiko ku nos ta den. Ke men si bo ta skucha nos via nos radio 93.3, trankil, bai trankil, bai poko poko, ok shona? Anto ora bo yega trabou, ora bo on ku bo cariflex pa bo sigui nos ku bo cariflex. Seis minuut pasa di shete, awe mainta den edishon di bo Mòru Bon Dia. Ke men nos ta on. Awor e radio oyente mi tabata den e notanan positivo, den e notanan positivo ku nos a para ketu riba e informashon i detayes di e strenchinan ku nos ta pidi protekshon, e habitantenan di Koral Tabak ta pidi esaki pa e protekshon, ke men si nos ke konsientisá bo tambe via radio, si bo ta rekreá den área di Koral Tabak ku kachó òf ku baiskel etsetera, bai poko poko di seshon, bai poko poko. Tin e temporada di brui pa e strenchinan ke mene esei nos ke konsientisá bo via nos Informenan di positivo y tambe den awor aki cu bo ta na radio hunto cu nos ta scucha nos via nos 93.3. Nos ta on Valley Rirex homo, dushi homo. Cu a bay cu Hall of Fame na Amsterdam. Tin dos amigo cu a bay Hall of Fame na Amsterdam. Te awe mi tene di nan. Hasi wega hermano, hasi wega mes ku kos serio. Dushi saludo pa mi hendenan di Amsterdam City, Amsterdam Bijlmer tambe ku ta on ku nos via nos sistema di RTV shete. Laga sa ku bo ku bosan t'ei. Great ku bosan a bai pero laga sa ku bosan ta bek, ok? Bon shownan, ban un ratu ku informenan lokal ku ta hala atenshon na e momentonan aki. Señor Seintje, ex minister di Ministerio di Desaroyo Economico y ta awor aki ta parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo, PNP, y e ta para ketu riba e medidanan cu a keda tuma, e medidanan di inflacion n'e momentonan aki, y e medidanan di inflacion cu sigur cu ta primi den e sapato di diferente persona cu no tine Masha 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 ok bon ke men el a para ketu riba e puntonan ku a bini dilanti ku ya aprel a drenta aki kaba ya nos ta na ocho di aprel preisnan a subi i preisnan ta bai sigui subi i segun señor Seintje e ta indiká ku falta di informashon falta di komunikashon entre gabinete Pisas tres i komunidat i parlamento pa wak unda por sigui kanda riba e kaminda aki ban ku e reportahe aki. Bo ta mira si den region ki otro islanan ta hasi pa mitigá preis. Anto esaki e gobièrnu aki a skohe pa no duna oposishon e oportunidat pa hiba debatenan i bin ku sugerenshanan i duna gobièrnu eigenlik algun ideanan mas kaminda nos por mitigá preis pa nos pais. E esaki nos a hasié dia Nos ta den gobierno dia mi persona como minister pa Partido Nacional di Pueblo tabata den gobierno, nos a mitiga prijs, nos a laga Curoil subsidia pa asina mitiga subida drastico pasobra e tempo y tambe ta tin e guera cu a cuminsa na Ucraina cu Rusia, prijsnan di tur e producto prima di taru a bay door di dak, pero nos a mitiga esakinan. Anto Nos a verwagt ku e gobièrnu aki ta bai hasi el mesun kos òf manera nos ta mira ke ta bisa tende laga e pueblo pag'é. Simpelmente laga e pueblo paga anto nos ta bisa ya ta e situashon geopolitika i te por ta tende tambe ta esei ta e forma ku nan ta hasié pasobra nan ta bisa bo nos no tin grip riba esaki. Klaro ku nos tin grip pasa nos ke nos tin boluntat. Nos por hasi ehersisionan pa asina ei a mitigá subida di preis. Pero si bo no tin boluntat ei, bo no ta hasi nada, anto bo ta tir'é semper bai riba lokualnan ku ta sosodé internashonalmente. Minister Hentje tabata eks minister di Desaroyo Ekonómiko tambe. Ki paso konkreto por a tuma den e situashon aki? Bon, ta p'esei, manera nos a bisa, hopi bia gobièrnu tin mas informashon ku nos, pero bo por mitigá. Manera mi a bisa, un di nan ta na bo impòrt. Nos ta importá tur kos. Dus, ku e subidanan aki, gobièrnu ta bai haña mas tantu sèn den kaha. Dus, bo por bisa bo ta mitigá dor di bisa mi no ta kobra un ekis porsentahe riba e invoerrechtennan, etsetera. Dus, Tin ku hasi e ehersisionan ki tin ku laga e espertonan hasi e kalkulashon. Nos sa ku bo no por bisa pa loko no ta kobra pa kai gobièrnu no no sufri. Bo por bisa tambe lokual ku mi no a konta kuné na e subida aki ku drenta kon mi ta hink'el bèk pa yuda e e e e e laga bisa e skoudernan mas smal manera nan ta bisa el. Dus gobièrnu no a bisa nada i bo ta mira te ainda Nada no ta bini concretamente dilanti di gobierno como ki ki medida nan ta bay tuma, ki alternativa nan ta bini cune. Dus bo por haci basta, nos a mira cu den pasado nos a yega haci, pero nos no ta mira di e gobierno aki cu nan ke bay mes e caminda aki. Nan ta papia cosnan hopi global cu esun mas hancho tin yuda esun mas smal, pero con? Kiko nos ta ban hasi? Kiko ta ban hasi ku èkstra sènnan ku ta drenta kai gobièrnu? Kiko nos ta ban informá nos komunidat? Dus bo no ta mira un programa di informashon pa kon kon esaki ta bai, kiko ta bai sosodé. Ya kaba wòki bo sa ku bo a kumpra, kiko ta bai sosodé na fin di mei. Dus nos no ta papiando nada, nos no ta antisipá riba nada. Dus nos no ta bisa ta informá nos komunidat nada kiko kiko ta pasando. Anto esaki ta di lamentá. Un gobièrnu ku ta bisa ku e ta gobièrnu di pueblo, mi ta kere ta un gobièrnu ku mester papia mas ku su pueblo tambe. Anto esaki lamentablemente no ta sosodiendo. Esei ta lokual parlamentario Ruisander Seintje a para ketu riba dje eshonan. Pone atenshon, atenshon televidente y radio oyente, mi kosnan ta pinta, mi kosnan ta pinta ku kosto di bida ta bai subi mas ke men. Tene kuenta ku bo uitgave e dianan aki, tene kuenta ku diferente kos ku bo ta kustumbrá di kumpra na granel ke men wak bon kon bo ta atendé bo sèn paso asina ki e sèn ta disparsé riba bo ke men ku tempu kos tabata asina asina mes Dios sa awor aki para ketu esei sigur. Nos ke konsientisá bo riba esaki ki men budgeteer bon, wak bon kon bo ta saka bo sèn e dianan ku ta na kaminda, ok. Laga mi sigui tòg den e ámbito di Parlamento, Kamer di Kòntròl, pèrmití mi esei, nos ta wak ku e sala multifunshonal na Barber nos ta pas'é na fin di e boletin di lokal, pasobra esei sigur mi ke pa tin un impakto di e komunidat awor aki via nos radio i tambe televishon nos ke pa un djise e sala multifunshonal na Barber e toka bo shona esaki toka bo un un notisia sumamente tristu lamentabel a kibra kurason di hopi hende sigur ami un gai ku ta di deporte ke men keda den sintonia pa nos para ketu riba e sala multifunshonal na Barber aki ku ta den un situashon hmm wow shona inkreibel pero bèrdat bo kurason ta keda destruí si bo mira imágennan djise ku mi kolega Gunnar Zimmerman di Telenoticia a raportá den esaki. Ban Staten ora di pregunta Kas di Kòrsou, ok. Nos ta ban ku e situashon aki paso Kas di Kòrsou ta den notisia te awe. Te awe Kas di Kòrsou ta den notisia hopi kos ku a bini dilanti akusashonnan tabata tin klokkenluidersnan personal ku a bati alarma ku segun nan maltrato nan a pone nan riba non aktief sin pago etsetera un bai bin un bululu den kas di Kòrsou kompletamente shona esei ta lokual a bini dilanti i E ta den ora di pregunta tambe. Siman pasá tabata tin ora di pregunta. Ora di pregunta ta un seshon ku tin den parlamento. Un minister ta keda invitá pa den un periodo di un ora hasi pregunta na e minister i si e minister por kontestá e ta kontestá mesora i asina aki e parlamentarionan tin oportunidat di hasi nan pregunta na e representantenan di minister òf entidatnan ku tin ku bin presentá pa kontestá i klarifiká sierto puntonan ku a bini dilanti, sigur si un kos ta biba den komunidat. I esei ta e seshon di ora di pregunta di Parlamento. Ku un ora di pregunta na ministernan òf invitadonan spesial manera mi a indiká bo. Awor kasi Kòrsou ta den notisia ampliamente nos den Mòru Bon Dia mi koleganan ku a pluis uit e kas situashon di Kas di Kòrsou den detayes ke mi no tin no di bai bèk einan pasobra esei bo san ta na altura di dje. E minister Plenipotensario ex minister anto señor Carlos Manuel ku tabata na e titular di Kas di Kòrsou pero el a tuma su retiru i aki a bin tambe investigashonnan ta keda si ketu bai a pone un direktor riba tambe mester a bin bek kas i tambe awor ke pone un interino na e momentonan aki pendiente pa si haña un Un represente, un represante pa esaki, ke men esei ta lokual ta sosodiendo n'e momentonan aki. Mañan ku Dios ke ta djaweps i normalmente tin reses e siman aki, pero Parlamento hasi un eksepshon pa mañan ku Dios ke sigui riba e topiko aki, pasobra ora ku a hasi Minister Gilmar Pisas e pregunta riba e investigashon, ainda e no por a duna klaridat riba esaki, falta di dokumentonan ke por a presenta den Parlamento pa trese klaridat riba e situashon aki i el a pidi pa O mañan ku Dios ke ku ta djaweps dies di aprel e presentá den parlamento apesar di e reses tòg. i duna un sierto klarifikashon riba e situashon di Kas di Kòrsou e momentonan aki as it is. Ok, kiko a pasa ku e personanan ku a bati alarma, kiko a pasa ku e eks minister plenipotensario, kiko a pasa ku e direktor, kiko ta bay pasa ku Kas di Kòrsou i e parlamentarionan tambe ta basta disgustá ku esaki naturalmente no, paso kiko ta Kas di Kòrsou ta kara di Kòrsou na Hulanda esei nan ta indiká esaki. Den ora di pregunta diferente kosnan ku a bini dilanti. Durante e seshon di ora di pregunta, si nos pasa algun parti di e imagennan aki den sala di parlamento i nos skucha algun kosnan ku a bini dilanti. Masha nechi, so mi ke duna Minister President e foro pa splika nos eigenlijk ta kiko pasa anto dikon e ta tolera e diskushonnan aki. Lamentablemente mi tin un issue chikitu di e preguntanan ku a bini dilanti. Na Kas di Kòrsou den momento aki tin e SG i henter un team ta hasiendo un assessment pa pone tur kos na òrdu. Sierto desishonnan a wòrdu tumá di kual sierto hendenan a wòrdu pone un banda pa asina ei e Minister Plenipotenciario si ta banda mi aki señor Bishop por hasi su trabou Den tur trankilidat, pero lamentablemente preguntanan ku a bini sierto di e dosienan ei ta ontbreek ku nos por duna un kontesta n'e momento aki mesora. Ta p'esei mi ke pidi señor presidente pa duna e tim espasio a base di e preguntanan su nan ta sinta ta skucha orario mas lat na Hulanda ya ku nos por haña un por ehèmpel pa djaweps aki mi ta kere nos lo por tin Mi anda dia nan di fiesta, anto mi tin ku bai Surinam pa dera mi amigu ex presidente señor Chang na Surinam. Anto ku mi por haña un espasio pa nos por kontestá e preguntanan aki manera mester ta, pasobra nos tin ku buska sierto di e dosienan ei ku no ta kla ainda, nan ta buskando den sistema tambe, anto esei ta pone ku ta bai tin un tardansa kòrtiku. Si mi por haña un espasio pa djaweps aki, so mi anda mi ta bin Kòrsou bèk djaweson for di Surinam. Pa no mi por contesta e preguntanan pa nos por sigui clausura esaki lo ta hopi hopi bon, señor presidente. Danki Prome Minister. Señor Osepa, mi comprende un vraagpunt? Kiko e vraagpunt ta? Si, e vraagpunt esaki, señor presidente. Mi ta mi por comprende e punto di bista di Prome Minister, pero tin un urgencia si, anto vooral e urgencia di salaris di un par di trahador einan. Dus e punto ta cu via di Prome Mini, via di Señor Presidente, cu Señor Presidente por si pusha pa e reunion aki sigui mas lia posibel y cu por tuma un decision riba e dolor cu nos sa cu tin n'e momentonan aki, e incertidumbre cu nos sa cu tin n'e momentonan aki na na cas di Kòrsou. Mi por komprondé pero shornan no ta un kos ku bai drumi riba dje so tin hende ta pas tin famianan pasando den doló awor aki. Esei ta e punto. Danki señor presidente. Danki señor Osepa. Prome minister tin kontesta riba vragpunt di señor Osepa. Sí, señor presidente. Netamente na e tipo di puntonan mi ta referí, pasobra nos mester haña e basenan ku a yega na esaki pa ku salarionan di sierto persona, pero nos no ta yande. Anto a base di esei nos ta buskando hopi mas tantu, anto huntu ku ne tin proposishonnan traha tambe den direkshon di e personanan ei ku mi no ke bai menshoná públikamente, pero e problema ta ku nos tin ku haña dosiernan ei pa nos por rònt af, anto nos ta buskando ku hopi spit pa asina ei trata na normalisá e proseso. Esei ta e tipo ku mi no ke a menshoná, pero Si dosciento André mi por contesta tur tur pregunta pero loke ta trata salario di hende tin nos atencion completamente pa por atende esaki cu e personanan cu ta pasando den e situacion ey, señor Presidente. Danki. Bo sa ki ta tristu? Sa tempu ei ta tin un frakshon ku a parti na dos. E frakshon ku a parti na dos ei, dos miembro di dje so a firma, e sobranan no a firma, pasobra nan no ta di akuerdo ku e resultadonan di e rapòrt, señor Presidente. Anto mi por nombra nan nomber, nan ta keda awor aki. Señor Gerard. Esei sigur televidente e diskushon i tambe radio oyente 20 minuut pasá di shete mañan ku Dios ke ku ta nuebe di aprel den parlamento e reunion aki mester keda reanudá pa asina ki bin klaridat kiko ta bay pasa awor kiko ta e punto di bista di gabinete Pisas tres riba e situashon di kas di Kòrsou ta bay tin trankilidat porfin? E kos si ta un di e preguntanan klave ku ta bini dilanti. Naturalmente lider di frakshon tambe MFK, señor David Seferina, ku ta para ketu riba e punto aki. Awor bo mira e den sala di parlamento tambe ta indiká fo'i ki tempu tin un bululu rondó di kas di Kòrsou i nos kolega Aubrey Janga ku a para ketu tambe un ratu huntu kuné i pa trese klaridat riba esaki. Ban pasa pa e reportahe aki. Anto pa netamente pueblo por ricibi claridad kico ta e situacion cu tin na Cas di Corsou, entonces aki por trece un rust tambe na Cas di Corsou. Pero naturalmente manera semper bo ta haña cu cierto figuranan of bo tin cierto miembronan sigur cu ta cambia dimension pa loke ta trata e topico. Anto mi ta kere esaki ta bon pa por a pone esaki den contexto pasobra mi a bisa cu naturalmente nos mester hiba e discusion di Cas di Corsou. Anto no ta awor e situacion di Cas di Corsou ta empeorando pa loke ta trata e parti financiero y tambe e parti di abuso laboral. Esaki m'a bay cu esaki den diferente raport cu ya caba na aña binti 22. Fraccion di MFK a bin cune pa e gobierno en todo caso por wak kico a pasa cu tur e raportnan fo'i 2010 bini ariba. Anto bo por mira cu un dje preguntanan cu mi a dirigi na Minister President tabata ta kico a pasa cu tur eseinan cu a laga Hasi investigacionnan pa loke ta trata e cas di Corsou. Kico a pasa cu tur e raportnan aki? E gobiernonan di turnonan a ehecuta e raportnan aki pasobra raportnan a bini di tanto Deloitte, Algemene Rekenkamer y tambe mas instancianan cu a laga hasi esaki pa wak kico ta e posibel solucion. Anto bo por mira cu esaki a bini den e raport di Raad van Staten, cu Raad van Staten a pone tambe cu mester fortifica e rol di minister plenipotenciario na Hulanda. Anto netamente na e aña aki februari parlamento 21 parlamentario a vota riba e e position paper di parti Kòrsou tokante rekomendashonnan di Raad van Staten. Anto bo por mira ku esaki ta e beibel ku gobièrnu tin ku karga ora e ta hasi negosiashonnan. Anto gobièrnu tambe tin ku kumpli pa fortifiká e ròl di Nos minister plenipotenciario anto pa evita cu tin malusamento di seng na manera cu a bini dilanti den e raportnan y tambe abuso laboral cu nos ta mira cu ta laga nos por bisa cu ta e topico di dia den medionan social pa loke ta trahadornan. Warda pa tin un trankilidad sigur na Cas di Corsou. Bon, esaki ta un dje puntonan di bista ku mi tambe a trese dilanti, ku awor aki despues ku februari Parlamento a bai di akuerdo ku e position paper pa loke ta trata e rekomendashonnan di Raad van State, mi ta kere awor aki si mester tin un paro pa loke ta trata esaki, anto gobièrnu a asumí su responsabilidat pa trese pas i trankilidat bèk na Cas di Kòrsou pasobra atrobe tur lokual ku sosodé den nos nadeel na Cas di Kòrsou einan esaki tur tin efekto pa Pais Kòrsou. Anto mi ta kere awor mas ku nunka mester forma un unidat tantu ku Parlamento i Gobièrnu pa trese pas i trankilidat bèk den kas di Kòrsou. Mi no a trese e puntonan di tur e rapòrt pa tira santu ni tambe lodo riba pasado, pero atrobe henter e situashonnan di pasado te ku awor aki tin un efekto grandi i tambe frustrashon den e kas di Kòrsou. Dus ta p'esei mi ta kere ku e unidat di Parlamento i tambe Gobièrnu pa solushoná e problema di kas di Kòrsou awor aki mester ta mas agudo Paso nos ta trata di hende. Anto ora ta trata di hende, abuso laboral y tambe laga nos por bisa malgastamiento di placa. Na caso di Corsou, mi ta kere mester asumi, Parlamento mester asumi su responsabilidad como e rol di control, anto pa por controla en berdad cua ta tur e senan cu ta bay na caso di Corsou, anto con esakinan ta wordo gasta, anto tambe pa controla. Pa wak ku en todo kaso e direktornan i tambe minister plenipotensiarionan di awor ki padilanti por trese un pas di trankilidat bèk den kas di Kòrsou. Anto pa netamente. Bueno pues, esei televidente y radio oyente keda den sintonia di bo Telecuraçao Multimedia nos plataformanan pa bo tur scucha tur e detayesnan. Mañan cu Dios kere den sala di Parlamento e resultado di investigacion kico ta bay sucede di awor padilanti E situacion di Cas di Corsou si cu naturalmente no ta den su miho momentonan di e temporadanan aki y nos representantenan na Cas di Corsou tambe den e situacion aki no ta nada nada leuk pa bo lanta bo fo'i bo cama bo bay traha den dje. Dus esey e investigacionnan cu mester a cristalisa nos ta pidiente pa esaki keda presenta mañan cu Dios ke den sala di Parlamento. Minister Gilmar Pisas, Minister Presidente ku ta na Surinam ku entiero di Chandrika Persad Santokhi, eks presidente di Surinam. Dios ta biniendo bek Kòrsou pa asina ki prepará pa mañan ku Dios ke e. Ora di pregunta tokante Kas di Kòrsou. Mañan ku Dios ke nos a sa e resultado esaki i den bo boletin Telenotisia naturalmente nos lo tresele pa abo tambe televidente o e edishon di Bo Mòru Bon Dia di e siguiente dia. Bon, si, manera m'a indiká awo djis un rato pasá e un situashon hopi tristu, hopi, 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 hopi tristu. Mi kurpa ta bisti. E ta un situashon hopi lafshonan, atenshon mayornan, atenshon guianan, atenshon kasnan di bario, atenshon komunidat. Bo ta skucha nos awor aki via radio tambe 93.3. Nos ta ban pasa un reportahe ku nos kolega Gunnar Zimmerman a hasi. E ta un reportahe ku ta kibra bo kurason abo ku ta amante di deporte. Den sala multifunshonal di deporte na Barber tin un situashon Increibel pero berdad. A destrui tur material di deporte. Tur material cu a bin for di un otro of otro donacion. Instancianan cu a haci esfuerzo pa paga container pa bin cu e materialnan aki shonan. Bo mesa cuanto cent ta costa, fletenan ta costa pa bin cu container. Boluntarionan cu a hinca esfuerzo. na Hulanda, na otro parti di mundu, pa asina ki aportá na nos deporte, pa aportá na rekreashon, pa aportá na nos hubentut, pa aportá na nos shonnan. I nos no sa ku ta salú mental, nos no sa kiko ta e situashon, pakiko e mester a bira asina aki. E ta un situashon sumamente lamentabel i nos tin ku hala atenshon di habitantenan bisindario di Barber, Banda Bou, mayornan, lidernan, guiadónan, kasa di bario shonnan, nos tin ku wake up, nos tin ku lanta riba. Esaki no por ta e intenshon. Tur ruki ku mi bai, tur skina ku mi yega, Mi ta tende gritonan di Skarbai, yuda nos! Nos mester di un kancha! Nos mester di un vèlt pa nos hóbennan hasi algu! No tin nada pa nos hóbennan! Nos hóbennan ta kai den kriminalidat fásil! Ateki, esaki ta e punto eksaktamente dikon pakiko hopi hende no ta hinka nan esfuerso mas, hinka nan sèn mas den tipo di kosnan asina aki paso e resultadonan aki ta mos. Awor ta un kos ku a sosodé. Skrabai ta un kos ku a sosodé, chikitu, sí, sí, pero el ta grandi, e tin su impakto. Awor ki a pone zwembad den e área ei, no ta tin nada. A pone un sala di rekreashon di deportivo, pasobra no ta tin nada. Awor ta destruí el por kompleto. Pakiko, mensen? Pakiko, shonnan? E kos aki ta kibra bo kurason, ta un tristesa enorme ku tin e momentonan aki. Nos ta ban pasa pa e reportahe. Ku nos kolega Gunnar Zimmerman a hasi un bishita na e sala di rekreo aki pa bo mes mira ku bo wowo i pa bo skucha tambe televidente. Si bo ke wak awor aki subi bo Cariflex, mi ta duna bo e oportunidat pa bo habri bo app, subi bo Cariflex pa bo mira ku bo mes wowo i skucha tambe di representantenan di Banda Bou, Barber kon kibrá nan ta, kon lamentabel e situashon aki ta ku nos ta ban ilustrá awor aki atraves di bo Tele Curaçao Multimedia. Nos ta sinta aki na sala multifunshonal Pedro Shompe Hoy. Bo mira e situashon di e sala aki, Shompe lo rabia sigur i lo pidi pa kita e nòmber, su nòmber for di e sala aki. Nos ta ban papia ku señora Noralyn Mongen, un señora basta konosí den e área di Banda Bou aki, pa nos por tende di su propio palabranan kon bin e sala multifunshonal aki a bira asina aki. Un tristesa, un desepshon, no tin palabra pa deskribí loke ku bo ta mira n'e momentunan aki den e sala. Manera bo a bisa korektamente den bo introdukshon ku Shon P. lo pidi pa bin kita su nòmber for di e sala. Pero loke ku mi tin ku bisa ta ku nos ke hasi un apelashon riba tur mayor, tur mucha di banda bou ku ta hasi uso di e sala pa por fabor pa ban Cuide, dado caso gobierno dicidi di bolbe inverti nos mesen den dje pa drecheli. Muchanan, mi ke pa bosan ta consciente cu E sala ta bon pa bosnan mes su desaroyo i tambe pa bosnan mes su física pa mañan ku Dios ke bosnan ta poko hende ku mental i físikamente ta kla pa yuda karga e pais aki. Asina ki si no por. Señora Mongen, mirando kon e sala a bira, señora ke bisa mi ku ta e hobennan ku ta bin aki den nan hasi asina aki, no ta tin security ku por a wak e situashon, no tin nada dje eseinan ta sosodiendo aki bou nan? Sí, Tabata tin un security, pero con e security tabata funciona, e tabata tin cu bini atardi wak e muchanan, wak kico nan ta haciendo, corda nan riba paga luz, cera awa, etc. Anto bin bek anochi. Ora e bin bek anochi, segun mi a compronde, cu e ta haña awa ta core, luznan cende, anto e desastre a wordo haci caba. Seca ken e ta bay e ora ey. Asina e seguridad no ta optimal. Señor Mongan, papiando di awa, luz, mira un sala awor aki, mi sa con nos tin cu describié, pero e luz ta trahando ketu bay. Mi mes a sende, pag'é, sende, pag'é, pa nos ilustra cu e lugar ta bandona, hopi ravage, pero tin awa y coriente ketu bay aki nan. Corecto. T'esei tambe pa nos ta un pregunta habrí, pasobra for di ora ku no por hasi uso di e sala, no mester tin koriente ni awa, pasobra tur eseinan ta gastu ketu bai riba kuenta di FDKK. Anto nos no sa ta ken lo ta esun ku al final lo bai para responsabel pa e gastunan ei. Señora Monga na purba di tur manera bini den kontakto ku esunnan konserní. Sí, un señora pa kasualidat a graba i el a but'é riba Facebook. N'e momentu ei ku Minister Van Heydoorn tabata na banda bou, el a tuma nota i el a bini, el a kana rònt, el a wak, pero despues di esei no tabata tin ningun moveshon mas. Esei ta kuantu tempu pasá? Por ta un dos luna pasá nan, mas o ménos. Awor aki ya señora Mongen ki señora Mongen lo bisa pa bin hasi ke sala aki mirando kon el a bira y ya atrobe ta sèn di pueblo tin ku bin wòrdu usa pa purba drecha henter e sala aki bèk. Loke mi ta bolbe pidi y enfatisa ta pa por fabor mayornan konsientisá bosnan muchanan, e muchanan tambe paga tinu Kòrda ku ta pa bosnan e sala aki ta, pa bosnan desaroyo. Kuid'el, loke ku ta di nos, nos mester kuida. Esei ta palabranan di señora Mongen. Manera nos mes ta mira sala multifunshonal Pedro Shompe Hoy. Ta mi ta e persona mi lo kita mi nòmber si e ta na bida. Mi ta magina mi ku si, pasobra señor Shon P. Hoy tabata un meneer korekto, un meneer ku a duna alma i kurpa pa yuda nos muchanan riba e área deportivo i kultural. Anto pa awor aki un sala ku ta karga su nòmber por no por ta den e estado aki. Esaki si no, nos no por asept'é, nos lo no asept'é tampoko. Tur hende ku tin di aber ku E sala aki por fabor ban buta man huntu pa huntu nos salba e e sala y pa despues di esey keda mantene tambe den bon condicion. Televidente nos ta sinta aki. Esey ta e realidad cu nos ta pone den bo cara awor aki televidente y radio oyente. Sen di pueblo, cua sen? Soba dje Soba dje un tim a kabi konsientisá di ban poko poko ku sèn pasobra inflashon ku ta bai dal duru e luna aki. Anto ora nos haña donashonnan asina aki esaki ta e resultado. Anto ora bo ta puntra bo no tin nada den bario, no tin nada pa e muchanan hasi, mayornan mes ku ta reklamá ku no tin nada nada pa e muchanan hasi den bario, kriminalidat etsetera ta subi. Wak kiko a sosodé na Barber ei. Wak kiko a sosodé den un sala moderno, un sala ku tin tur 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 lokual bo mester di dje pa bo hasi deporte i di e forma aki bo ta keda pagá bèk. Mi mes a hasi hopi reportahe kaminda kònteinernan ku material di deporte yega Kòrsou, boluntarionan ku a traha den igra di solo pa bai e kònteinernan ei. Increibel shona, increibel mes mes esaki ta e situacion aki ta hopi lamentabel, hopi tristo, curason kibra pa tur e personanan cu ta amante di deporte cu ta mira un sala destrui asina aki. Pakico? Kiko awor? Awor awor bo ta mira e muchanan mes ta kana pia bou den sala den tur e glas. Mi ke men di, come on mensen, kiko nos ta bezig kuné? Mayornan, ki bosan ta bezig kuné? Lidernan, kiko ta pasando ntoshonan? Increibel, pero berdad. Esey, nos tin cu ilustra esaki atraves di Bo Moro Bon Dia Tele Curaçao Multimedia, pa sikiera abri bo wowo, orea, algo tin cu sosode si, shonan. So un bes tens riba gobierno trobe, ah, un bes tens riba e e personanan cu haci donacion mira e cos aki, bo ta kere nan ta haña gana di bay inverti miles di florin, paga impuesto, paga barco, paga container, ah. Buska sponsor, kore kabei gai. Kere mi shona, m'a mira e desaroyo aki djaserka ke mi por bisa bo kiko kos ta kome di bebe di dje. Kosnan masha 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 difisil mes anto ku e situashon aki sumamente lamentabel naturalmente. Nos por mihó, nos por mihó. Nos por hopi mas mihó. Bon, bueno, ban nos informenan di koran, nos koleganan di koran di Extra i tambe Antilliaans Dagblad. Nos koleganan di koran ku ta abri nan titular di awe djarason ocho di aprel 2026. Segun indikashon di ekspertonan ekonomista, eksploshon di preis ta bin. Pobresa lo no baha, pero ta menasá pa subi, lokual ku mi a indiká bo naturalmente awor ei tokante subida di preis ku ta na kaminda ku tene kuenta ku esaki shon, tene kuenta. Esei ta e titular ku nan ta abri awe mainta Extra 50 aña dunando informashon por eskrito, esei naturalmente www.extra.cw. Un bunita portret naturalmente riba e portada di Extra ku e wega di ayera pa bou ta knockout pariba den prome wega di playoff. Den e seshon di deporte nos lo pasa algun imagen di ayera nochi. Bo por sigui naturalmente e weganan via Corant Extra, su plataforma digital y tambe naturalmente Tele Curaçao Multimedia Live. Bo ta mira e weganan di pariba kontra di pabou. E delegashon di atletismo ku a yega ayera tambe ta bèk na Kòrsou ke men e medayistanan ku a saka kara di nan ekipo, di nan coachnan y tambe di nan pais y no lubida nan mayornan cu naturalmente ta haci e sacrificio ey pa e muchanan. Ok. SBTNO ta indica no duna presidente Hunta di Comisario Corpodeco derecho di veto. Esey ta e titular. Otro titular cu nos ta invita bo para ketu riba dje un rato. Na Aruba, Wever, Gobierno ta absorba mitar di subida di combustibel. Esey ta un informacion cu mi a ricibi djis un rato pasa ey tambe caminda Parlamentario Ruissander Cijntje ta indica esaki y sigur nos a mira e con ta na gobierno di Aruba ta alivia e pueblo ke menda indica cu prijs di gasolin entre otro cu di 49.1 cent a bira 24.57 cent tambe di 83.5 cent awor aki 45.2 esey ta informacion con nan ta mitiga den e situacion aki tambe. Por ehempel, Anguela tambe a saca nan informacion con nan ta purba yuda alivia e pueblo. Esaki ta tipo di informacionnan cu e parlamentarionan ke pa bini dilanti e medidanan pa alivia e comunidad cu mas ta den necesidad. Esey ta nos informacion di Corant Extra di awe meinta cu ta para ketu riba e detayesnan Ey, ban Antilliaans Dagblad, Antilliaans Dagblad, nos tin cu informa bo tambe, preparando pa e portada di Antilliaans Dagblad. Bo por subi www.extra.cw y sigui nan riba nan plataforma digital, cu ora bo por wak e parti di baseball tambe. Antilliaans Dagblad di awe djarason ocho di april, e mer actie men just Nodig. Ke men nan ta papia aki riba Raad voor de Rechthaving, opvolging advies blijft achter. Esei ta Minister di Hustisia ku ta indiká, nan ta indiká ku Minister di Hustisia mester mas akshon den e kuadro aki. Omgekeerd inkijkje vanaf achterkant man. Otro imagennan ku a bai viral, ku ta bayendo viral, e astronautnan ku ta den e atmosfera i e espasio ku nan ta bay dal un rònchi rondó di luna. Kòrda bo nan no ta baha riba luna, nan ta hasi un rònchi ku nunka a keda hasí i ta un durashon di dies dia i lo bolbe bèk tera. Ke nan ta kibrando rèkòrtnan i bo ta mira aki imágennan di luna di otro banda ku humanonan nunka nunka no a mira ainda. Pues esaki ta investigashonnan ku ta andando tambe, investigashonnan sientífiko. Pa ku espasio. Esei ta loke ta bin dilanti. Omgekeerd een kijkje vanaf achterkant man. Bunita, di parti patras di luna kon nan ta mira nos bunita planeta blauw mundu. Werkgroep voor Klein Curaçao, esaki ta un Raad van Minister is akkoord gegaan voor een werkgroep van het Ministerie van Gezondheid, Milieu, Natuur. Esei ta lokual ta bini dilanti ku un werkgroep voor Klein Kòrsou. Klein Kòrsou tambe otro kapítulo, yen kos ku a bini dilanti. Nos ta kòrda kon Carmabi tabata para ketu tambe riba strobamentu di brui di e turtuganan, enfin shonnan, un kantidat di kos tambe ku tin na e momentunan aki na Klein Kòrsou, ok. Na página number dos, nos wak e páginanan ku nan ta highlight di Antilliaans Dagblad. Na página number dos, Curaçao beslist zelf over Venezuela olie. Bits sprinkhaan ontdekt op Aruba. Página negen, stakeholders bijeenkomst. Zonnepanelen voor Cuba. Página number diesocho, wederzijds staakt het vuren. Esei ta lokual ta bini dilanti tambe den e informenan internashonal. Esei ta nos koleganan di Antilliaans Dagblad i tambe Korant Extra. Subi www.antilliaansdagblad punto com pa aboná tambe via online i bo ta na altura di tur loke ta sosodé den e mundu di notisia i informashonnan ku ta bini dilanti por eskrito na hulandes i tambe na papiamentu di nos koleganan di Extra. Y nos ta bek televidente y radio oyente un rato den bo edicion di Bo Moru Bon Dia. Despues cu nos a abri nos informenan positivo naturalmente pa e vibe positive keda, despues nos a drenta nos informenan local. E situacion di inflacion cu ta na caminda nos ta den e luna Tambe bo mester sinti e subida di prijs dus y tambe otro por ehempel di comestibel so pero combustibel tambe. Esey ta naturalmente locual cu bo ta bay sinti el den bo saco. Y economistanan tambe ta para keto riba explosion di subida di prijs cu ya no tin modo di haci esaki ta e realidad cu nos tin cu biba cune den e momentonan aki. Cuater seis un. Cuater bia ocho. Nos ta pone den pantaya, nos ta abri liña, bo ta libremente pa comunica cu nos awe mainta. Un rato asina aki den e edicion di Bo Moro Bo Dia di Djarason pa libremente nos intercambia y bo trece bo preocupacionnan dilanti cu tin den e comunidad, e desaroyonan sigur. Kisas nos por para ketu riba locual cu. E puntonan ku a bini tokante kas di Kòrsou, inflashon, sala di deporte multifunshonal na Barber òf e parti internashonal tambe òf nos atletanan ku ta sakando kara kon nos por yuda nan den e kaso aki. Esaki ta kuater seis un kuater bia ocho, yama mi libremente. Y haci bo pregunta, haci bo pregunta naturalmente conciso pa nos por comprende tambe kico bo ke men y con nos por yuda bo den esaki. Ok, so na un rato asina aki e liña cora pa nos intercambia cu otro den bo edicion di Bo Maru Bon Dia awe ocho di april 2026. Si bo haci aña pabien, ke tu bay, un saludo bay pa nos hendenan cu ta di birthday celebration. Saludo bai pa Jamie den Hartog, pabien pa mi prims. Mesa bendicion tur cos bon. Jamie den Hartog, nos te, nos ta on. Spera cu bo pasa ale, pasele masha, masha dushi mes, naturalmente. Uh, wak mas asina e dianan aki. Ah, faina. Oye, faina, faina sleur a set, homo. Saludo bai pa Faina, Faina, pabien, pabien ses, pabien, pabien, celebra bo aña ayera, bo mesa tur cos bon, bendicion pa bo, un abrazo di bo brother Bertje, tur cos bon, bo mesa bendicion, sigui bon persona cu bo ta, bon corazon, bon spiritu, great, great, pabien bai pa Faina, tur cos bon, Fainita, yamada moro bon dia. Scarbai moro bon dia bendicion tur cos bon Scarbai pa bo y bo famia. Danki igualmente pa bo mi Scarbai ruman grandi. awor mi ta sinta mira e veld na Barber Aha. con nan a haci cune. A duel mi skarbai. Hombo. Pero loke ami ta sinta pensa e e no ta posibel, pero ban pone penshon riba e kosnan aki. Kibra hendenan i kibra bo haña e hendenan kibra nan man den dos pida, kibra nan pia tambe den dos pida, anto ta bon. Pasobra E autonan ku nan ta kue, e autonan ku nan ta kima, bo ta laga e doño na pia. Bo ta haña e doño, laga e doño kana den awaseru, e pober debe banko. Awel bo ta mester kastigá na un manera ku nan tin ku sinti ki nan ta hasi ku e hende. Bon skarbai pa Luico! Esa no sei. Danki, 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 danki mi brother esa ku su pensamentunan ei, esa mi si no por kompartí e pensamentu di kibra man kibra pia, shona nos tin ku kuminsá konsientisá nos muchanan, nos hóbennan, nos tin ku guia nan den e bon kaminda, nos tin ku keda papia ku nan, mi sa awendia nan ta indiká yu ta haña yu, a mayornan no tin kòntròl riba nan mucha, amo si bo si bo papia ku algun yefrou di skol no, bo ta tende kuantu kos ta sosodé den komunidat aki. Tin biaha for eskuelnan ke papia, nan ke bini dilanti paso bo sa tin kisas represaya òf tin kosa ku protokòlnan ku nan tin tene kuenta kuné, pero mi ta papia ku nan batende. Mi ta papia ku nan, mi ta papia ku direktor di skol, mi ta papia ku maestronan i kere mi shonnan. Nos tin un buraku den e komunidat aki, wow, inkreibel, mayornan ku ta defendé kos robes. E ta un tristesa locual cu ta pasando na Barbara awor y e sala multifuncional di deporte ey ta di yora, e curason kibra pa locual cu tin e momentonan aki. Yamada, mor bon dia, danki pa yama pa intercambia cu nos. Bon dia meneer Erwin, con ta bay cu bo? Bon danki, con ta bay? Ta un fiel escuchador di programa mi ta. Danki pa ta den sintonia. Lo siguiente, e dianan aki mi ta mira nos tin un weer basta será no. Ok. Siman pasá mi a bai banda bou no. Mi a mira un sierto área ku bo ta kuminsá pa bai banda bou totalmente bèrdè. Miéntras ora bo bin pariba akinan bo ta mira tur e matanan seku seku mi ke men manera oerwoud. Pero oerwoud mi ke men sin awaseru. Aha, aha, Anto mi sekura. ta pun, pa, perdon? Sekura, un sekura. Korekto. Awor mi ta puntra mi mes, no, ku e lu, e, ku e nubianan shinishi ku nos ta mira ta pasa tur dia riba Kòrsou i nan, no, ki dia nos ta kuminsá usa nos inteligensia un tiki mas di introdusí un kos ku nan ta usa den hopi pais, entre otro paisnan suramerikano i paisnan latinoamerikano, ku nos ta yama cloud seeding. Bo ta bai riba internet, pone e palabra cloud seeding, bo ta haña tur e informashon. Ku te asta ku un avion chikitu, bo ta hinka un tanki ku un sierto, laga nos bisa kristal na likido den dje spesial p'e kos einan. Na e hala dje avionnan bo ta pone un sproeier tur dos banda, bo ta sproei e kos den e nubianan einan. Awaseru ta kuminsá kai. Nos ta papia kinan tur dia, nos parlamentarionan tambe, menshonando ku nos tin ku bai praktiká agrikultura awor ku preisnan ta subiendo drástikamente pa nos por produsí lokalmente i kome. Pero tur kaminda bo ta pasa masha hopi molini bientu kibrá ku no ta traha mas. Otro hende a bisa sí, pero hendenan a kumpra pòmp. Awor ta cumpra un pump, bo tin cu usa electricidad y e coy ta costa placa, a lo menos si bo pone riba solar panels, no? Pero solar panels nan tambe ta costa placa. Kico ta di e parti cu bo ta falta ta awaceru pa muha e plantacionnan cu bo tin. Ki dia nos ta cuminsa traha riba proyectonan asina? Cantidad di studiante cu bo ta mira riba caya ku bo por usa den tempu libernan traha riba proyektonan ku bo ta haña riba internet. Ami ta kabi komprendé ta unda nos òf ki direkshon nos ke pa e pida baranka ki bai. Mi ta kere mi ta laga e teinan, mi ta komentá mas. Podisé abo por komentá algu, lo mi rekomendá bo bai riba internet, pone e cloud seeding, bo ta mira Te hasta video ku e avionnan ei kon nan ta hasi trabounan den sierto pais. Anto ami lo ke rekomendá pa bosnan baha e videonan ei anto pasa nan pa pueblo lanta fe soño. Danki, pasa un bon dia. Danki tambe na abo, kabayero, fiel siguidó di Bo Mòru Bon Dia ku a bini ku un pensamentu ei ku en bèrdat tin otro partinan di mundu ku ta bezig ku esei, sientífikonan ta hasiendo trabounan di investigashon i tambe a kristalisá esaki kon pa krea nubianan i I asta awaseru ku bo kai for di e nubianan aki ta algu ku a sosodé na Dubai tambe ku nos por ta kòrda, mi ta kòrda ku mi kolega Joanne da Costa Gomez a raportá esaki kon e nubianan aki keda kreá i kantidat di awa ku a kai ei tambe ku nan no a mira den esaki. Ya ta algu ku bo por pensa riba dje. NGO's nan tambe por traha riba esaki ke men ya nos ta wak kon leu nos por yega den e situashon aki. Danki televidente pa bo interkambio awe. Un rato asina aki den liña kòrá un liña habrí pa abo televidente binti minüt pasá di ocho awe mainta. Mi wak e app nan tambe ku ta drenta naturalmente via sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Kòrda bo por sigui nos. Na kualke parti di mundu ku bo ta, rato rato nos por laga e QR code tambe pop up den bo pantaya pa bo por scan esaki televidente pa asina ki bo por naturalmente sigui nos riba na kualke parti di mundu ku bo ta na e momentonan aki. Nos bai e WhatsApp di sinku seis sinku sinku ocho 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 ku ta ku ta drenta e basta app a drenta aki. Laga nos wak. Un televidente aki ta bisa un bon dia, paso bon tardi lo ta seka dje. Ainda nos no drenta tardi televidente, pero un bon dia pa bo tambe. Gobierno no ke paga indexering. E hende grandinan mester legumai indexering. Ta sèn mará e ta bira. Keda leu for dje sèn ei. Fugu e ta. Aki un televidente ta para ketu riba. She ten mi tende e palabra aki yu. Fugu. Televidente, mòru bon dia. Danki pa yama. Bon dia, danki. Mi kier a informa no, meneer sa e tapadera di e weanan grandi ku nan ta kushina kuné, e wea grandi grandinan? Si. Mi a haña un dje tapaderanan ei no kanti kaminda direkshon di bai Kural Tabak. Ok, ok. Awor mi kier a geef e door wak ku e doño por tende algu ku e por haña su tapadera. Tapadera hopi grandi ta. Ert un un persona ku ta kushiná pa hopi hende òf un Mi negoshi ta ku kere, kushiná. mi ta kere pasobra e tapadera ta basta grandi. Ok, anto na unda e por hañ'é òf kon e persona aki por drenta den kontakto ku bo? Bon, e por yama mi na telefòn shete seis shete 58 79. Esaki ta den área di Koral Tabak meneer a enkontrá e tapa aki? Sí, e kaminda di bai Koral Tabak, sí. Ok, ok. E number di telefòn atrobe? 767 58 79. Ok. Òf tres be seis shete shete 81. Ok, televidente. Danki pa bo yamada i bo informashon naturalmente. Esaki ta importante, kisas e persona aki ta buska su tapadera di su wei sopi ku bo sa bo mester bo tapadera pa bo tapa bo sopi òf bo bo kuminda ya. Esei nos televidentenan nos patriotismo esei ta nan ta kompartí ku otro. Nan nos wak mas mensahe ku a drenta aki awe mainta. Mi sa bo amor ta den sintonia, amor ta on on ku nos. Saludo pa nos hendenan di Rotterdam. Awe tin un bon solo. Mi sa awe ta barbecue den balkon chikí. Ah, Nicolas, gewoon abri un barbecue ei. Ah, nos brother Nicolas, gai gai na Enschede nan aki on. Gai na Enschede, gai na masha leu mes. Hasi wega. Nan ta pensa dos tres biaha prome ku bin Amsterdam. Mi sa bon bon di e vibe, but den saludo pa nos hendenan di Amsterdam City, tene ke nan haña tin señal di bida. Jean Albert Margarita i Singelmar Jose nan a keda hinte despues di e gran fiesta di Amsterdam i Hall of Fame amo. Tremendo, tremendo. Hulanda kompleto klabá ku RTV shete. Danki, felis dia. Un bendishon pa bo i famianan. Danki, bendishon pa bosan tambe. Sigur sigur ku nan ta den sintonia awe. Danki 91 81. Sa nos moro bon dia, bon mira Tele Curaçao on tur kaminda, great di interkambiá ku bosan. Kora moro bon dia Palowin ta on atrobe. Si, saludos si pa koleganan aki solo 20 grado. Awe Joanne a keda di presentá lo mester di rus. Saludos. Di Mercedes Tilburg. Ya, awe ta djarason eigenlijk, pero bon djarason ta mi dia, dus awe ta mi dia di presenta naturalmente, djarason y djabierne bo ta yami tur di den Moro Bon Dia. Joanne ta djaluna y djamars, Shermon ku Naeison Sanchez ta djaweps, ami ta djabierne hunto ku Shermon de Lima. Por cierto, danki pa corda riba nos televidente, danki ku bo ta den sintonia. Binti grado, amo, casi zomer anto. Casi, casi, nog niet helemaal. Dios sa mañan ku Dios ke koe ta bolter gewoon. Mi sa bon bon di weer nee, wa? Mi sa bon bon di nan. Bon dia, por hala e QR code mei mei di e pantaya? Mi ta haña un pida so riba e TV. Ok, right. Cambio di control, bo a scucha? Nan ke e QR code un tiki mas sentral pa nan scan e. Si bo scan e QR code aki, bo ta haña nos link di Facebook mesora, e Facebook original. E Facebook kaminda bo ta haña informashonnan original. Manera mi indiká bo tin dies piko Facebook di Tele Curaçao ku a keda kreá, pero ora bo scan e QR code aki bo ta haña esun korekto. Bon dia, e kos positivo ku mi tin, sehu a bai bon, pero mi a mira yen bòter di awa pa wòrdu usá den solo sin tapa i yen garoshi di tienda ku awa kayente ta kima den solo pa despues bebe esaki. Mi no ta haña ta bon. I tabata tin tres hende ku tabata toka músika, zonido tabata hopi altu, nos nos mester a tapa orea. Aki un televidente ta comparti aki, e mester a tapa su orea, e ta mucho duro, e ta indica zonido mucho duro, a pesar e ta para ketu riba bebemento di awa den solo cayente ey, tur e personanan cu a kima, amo para ketu. Moro bon dia Scarbay, bon dia, mi ta mira, mi wowo ta yena cu awa di mira muchanan Hopi malu mes, mayornan ku no ta papia ku e muchanan, hopi tristu, ah, e televidente ku ta para ketu riba e situashon di e sala na Barber. Esei naturalmente televidente hopi tristu. Nos tin ku trese e informashon aki pa bo, pa bo ta na altura di tur loke ta sosodé aki na Kòrsou. I naturalmente kos ku ta sosodé na Barber ei ta sumamente tristu, inkreibel pero bèrdat. Bon dia, mi no ta comprende, no tin beheerder na e sala, muchanan ta haci uso di e sala sin supervision, tin cosnan cu no ta cuadra. Bo tin rason Lucy, Lucy bo tin rason akinan, kico a pasa cu e beheerder, si of no cu tin, a papia nos a tene den e reportahe cu ta tin seguridad, pero seguridad ta bini bay laga. Mi sa, ma a sigun amo komprondé, laga e muchanan mes paga lus, paga awa. Asina ta tin den reportahe. E parti ei mi no komprondé tampoko. Pero tristu, tristu sua, tristu, kurason ta kibra mati. Yamara moro bon dia, danki pa yama. Un remarke, bon dia. Mo, bon dia, bon dia, kon ta bai? Tur kos ta bon? Skucha via telefòn, skucha via telefòn. Si, si, si. Kiko nos. Mi ya tin un remarke, no? Dal bai. Nos tur ta papia riba hopi kos na Kòrsou, pero nos niun no ta wak e tatanan ku ta traha yunan sin kria. Ku eigenlijk e mamanan tambe tin falta di di aseptá esei. E pober muhénan e tin ku bai traha pa nan por biba. Anto ki bo ta kere ta bini for di e yunan? E yunan no ta bini nada for nan, pasobra na skol bo por siña mucha disiplina ku edukashon. Ta na kas nan tin ku siña kos ei. Natural, natural. Esei ta unu. No e no ta papia bo dje kos ei, pero esei ta unu. Dos ta. Hendenan ta kore pasa den lus kòrá na Kòrsou, no? Sí. Nan ta hasi nan nada. Mester saka nan potrèt, ta kita nan rijbewijs for nan. Pa nan sinti, mester sinti. Awor nan ta kaba di, nan ta kaba di bisa ku minister di hustisia ta muchu slow. Naturalmente ku e ta muchu slow, e mester aktua. Si no e lugar aki no ta cambia nunca. Nos tur ta papia riba tur sorte di cos, pero nos mester cuminsa aplica. Y e problema ta cu no tin vision. Mandatarionan no tin vision. Ta manda lugá aki manera pa loko. Kon ku bai bai. Anyhow danki pasa bon dia. Danki na bo televidente of radio oyente pa comparti bo pensamentu clave, pensamentunan clave cu e televidente aki ta comparti cu noshonan. Scarbay, Mauro bon dia. Mi opinion laga pastor na misa di San Jose haci shete dia largu misa pa consenshi di tur esunnan enbolbi den destruccion aki. Pa un pa un haña sa ta ken nan ta i pone nan responsabel huntu ku nan mayornan. Punto. Ban pa bai. No por sigui asina, bèrdat, no amo? 54 70 e item ei ku hasi su impakto sigur sigur den komunidat. Dikon ta awor despues di dos luna e kos aki ta sali den publisidat? Mi mes a duna sierto hóbennan lift hiba na sentro di deporte aki na Barber. Awor mi ta pensa basta un ta nan tabata bai hasi e destruccion aki. Ah, señor Anthony, yo laga no ta nan. Yo laga no ta e hobennan aki ku bo ta guia, sigur si bo a guia nan den bon kaminda i naturalmente nan tin konsenshi nan no lo hasi esaki, ojalá ku no ta nan, pero tu situashon sumamente tristu ku bo mira un sala di deporte destruí. E kancha kibrá, e basketnan kibrá, glasnan rondó di esaki. Amo para keto amo. Tur esfuerso ku e boluntarionan a hasi, fundashonnan ku a rekoudá fondo pa yega na e materialnan, paga paga flete, paga barku, paga container. E bon bo imaginá bo kuantu koshonan. Mòru mòru Erwin, hopi tristu loke a pasa na Barbara. Saludo, Sharin, bèrdat Sharin, esaki ta un tristesa enorme, anto e kos aki no por keda asina aki. E no por keda asina aki. Scarbay bon dia, hopi tempu sin tene di ex parlamentario Calmes, Pastor Carlos y Petrona di Belasting. Esaki televidente ke tende di dje, nan ke skucha di nan. Kiko bo ke skucha di nan, por ehèmpel? Kiko bo ke sa di Calmes? Ha? Laga nos sa, por ehèmpel, por ehèmpel, kiko bo ke pa e eks parlamentario aki bisa. Bon dia, ami a nota komprondé Selikor nan ta pone container na un par di bushalte nan, pero nan ta basha nan abou. Ta asina nos ke Kòrsou limpi? Ai no, no por. Na wen si. Yonan, ta e realidad ku nos ta pasa den. Si nos kibra un kos ta leuk. Pa like. Ban kompartí, ban hari, hahaha. Nos a destruí sala di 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 barba, nos a destruí e container. Great. Tin asina tantu kos bon ku bo por hasi na Kòrsou. Organisashonnan ku bo por join. Pa nos por pa nos hobennan shona. Increibel. Caché Royal, mi banda stimá sigur. Sí, bon dia. Prijsnan ta subi awor ku nos ta penshonado. Ta baha e mil florin, e ta sona hopi, pero nada ora bo bai supermerkado. Kas di Kòrsou, no ta kos di awor. Esnan ku ta kontra e gobièrnu aki ta hasi manera esnan ku ta sintá awor a hasi malu. No ta asina. Punto. Bon dia. Buurtcentrum, ami ta haña nan mester ta den bario pegá E kasnan ku ta kontrolá e ora ei si kualke kos tin kualke hende por wak mèldu mesora ora mayoria ta den sitio ta ketu. Ok, nan papia di e kas di Kòrsounan, mi ke men kas di bario ku por hasi algu den esaki. Nos ta pasando den e whatsappnan un ratu, e liña ta abrí pa nos kompartí un ratu asina aki. Mòru bon dia, Shon P ta bòltu den su graf awor aki. Amo, mi mes ta tene mi kurason pa Shon P. Despues ku e reportahe ku mi kolega Gunnar Zimmerman a hasi na e sentro deportivo multifunshonal, e sala multifunshonal Barber, ku osei shòk komunidat manera mi ta mira aki shonnan. El a shòk mi mes, inkreibel di kere hasta esfuersonan ku mi mes a hasi pa Rekoudá fondo pa yuda fundashonnan di e kaso aki. Ta straño ku no sa kiko ta pasa. Loke ta pasa ta ku tin muchu inhustisia riba Kòrsou. Mamanan ku no por manda nan yunan skol paso no tin un pan den kas. No ta mira e pakiko mustra e yunan pa nan kuida nada. E inhustisia di mas grandi ta ku mandatarionan parlamentario ta haña riba 10,000 florin tur luna, anto tin ku mester anto tin ku mester biba di 250 florin kada dos siman. No ta nada straño ku Kòrsou a bira e isla di mas pober di e Reino Hulandes, anto niun no ta papia riba esaki. Bon dia, pero Erwin m'a kaba di tende na NOS ku probablemente Iran. i Merka ta yegando na un akuerdo. Esei ta nifiká ku gasolin ta bai baha si guera stòp. Esei a bisa na NOS. Oke, ainda tin tenshon enorme. Yamada, Mauro bon dia. Alo, bon dia, Scarbay, con ta ki bida? Bon danki, cabayero. Mauro bon Bo dia. mesa un dushi dia pa bo pawe. Danki, danki, danki pa yama. Di nada, bo mesa servidor. Scarbay, m'a tende un meneer di Hulanda yama ora te e dia pa kibra pia, kibra man. Wak, mi no ta di akuerdo ku esei, pasobra mi ta laga desishon di kastigu e amo di bida Nos Papa Dios tampoco, hasiel. nos tampoco no ta di akuerdo ku esei. Dis bo sa. Pero un kos si mi ta bisa, Scarbay, Bo sa dikon Singapur a bira e paisnan di mas mihó na mundu? Bo sa kiko e mandamenta pa mandatario di? Ora bon, mi pais tin, ora ki tambe ta duna un voorbeeld kuantu hende tin. Mi sa presis kuantu habitante Singapur tin. Mi tin diespico miyon habitante. Mi por ta pone man na kara be pa mil habitante. Mi tin ku kòrda riba e turistnan bon tambe, esnan ku ta hasi bon tur dia, esnan ku ta paga belasting, esun ku ta hasi lo mehor pa un pais pa nos tur aki poko dia por disfrutá di dje, mi yunan, mi nietu, enzovoorts. E kier hasi, el a tuma medida drástikonan ku awe Singapur ta e pais un dje mihónan di mundu. Pa bo sa ku ta koe kèns, ken ku a bai pais na ken ku a bai Singapur por bisa bo ku un pida papel kai abou, bo ta den. Ke si poko regla manera mester ta. Nos problema ta Scarbay, nos ta kijk muchu door de vingers. Nos ta tolera muchu. Nos ta bay, nos tin muchu amigu ku ta bira nos enemigu. Esei ta e problema grandi di Kòrsou. Nos por keda reklamá mayor enzovoort enzovoort, pero ta nos tin ku tuma medida. No pone poko lei ku ta Mi sa ki sort kiko bo ta yama nan. Pone poko lei severo, anto handhaaf nan. No tolera, anto bo ta mira kon Kòrsou ta kambia. Kere mi, sin Scarbay, mi ta bisa bo un kos di mi kurason ta duel mi si pasobra mi ta e Kòrsou lo muri te na ultimo pasobra un di mihó pais na mundu ku Kòrsou. Kòrsou ta vroeger paradijs. Kere mi, kere Dios, aki poko dia tin Kòrsou mas aki riba. Makamba, Chines, Latino. Kere mi locual mi ta bisa bo. Danki Scarbay. Danki na abo televidente cu a comparti su pensamentonan atrobe, pensamentonan clave televidente y radio oyente. E ultimo app nos bay un break comercial pasobra nos tin un organisacion cu bo tambe por join. Atencion, lidernan, mayornan, guianan, un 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 organisacion clave cu ta scouting, ta yuda bo den bida, disciplina, pensamento, creatividad. Keda den sintonia di bo Mauro Bondia, Djisey, den sala di entrevista, ampliamente nos di bo conversacion cu scouting. Ban bin bek. Alright, nos ta on na televidente y radio oyente. Contento cu bo ta den sintonia. Danki pa tur e yamadanan, e WhatsAppnan cu mi a ricibi. Nos sa cualkier tempo cu nos sobra, lo mi pasa den nan. Nos sa pasobra mi ta balora Bosan intercambio, mi ta balora con bosan ta intercambia cu nos via nos sistema di WhatsApp. Hopi importante topico cu a bini dilanti naturalmente. Tur hende ta comparti nan pensamento riba situacion di e sala multifuncional na Barber ey. Un tristesa enorme shona, un tristesa enorme. Pero esey nos ta laga si sobra un tiki tempo nos lo para ketu riba e appnan. Nos ta ban un scouting un ratu. Nos ta den luna di scouting. Scouting, un organisacion manera mi a indica bo prome ke break ey ta un organisacion di sumamente importancia pa nos comunidad. Hopi persona cu a forma den scouting awe cu ta personanan clave den nos comunidad, ejemplarnan, y ta p'esey e organisacion aki t'ey pa keda pa, por ehempel, yuda guia nos hobennan di awendia. Pero mas informacion y detayes nos tin comisario di comunicacion di scouting cu ta señor Clint Gosepa cu ta hunto cu nos awe mainta. Moro bon dia Clint. Un felis mainta pa bo tambe, Escabay. Bo ta hunto cu nos awe mainta pa nos intercambia tres informacion pa comunidad. Luna di Scouting. Luna di Scouting. Con bin e luna ki ta Luna di Scouting? Ok, great pregunta. Luna di Scouting como april na Corsou t'ei pa diferente motibu. Un dje motibu, na mi kuminsá asina aki. Nos fundadó mundial. di Scouting Mundial ta Baden Powell. Su fecha ku nos ta selebr'é ta dia 22 di febrüari. Naturalmente nos ta selebrá dia 22 di febrüari na Kòrsou tambe. Pero nos na Kòrsou semper ta gusta nos sasonnan un tiki èkstra, dus nos ta nos ta haña ku nos mester selebrá henter un luna largu. Awor, na lógiko ta pa pone den febrüari ku ta e luna di e fundadó. Pero na Kòrsou nos tin den febrüari nos fiesta kultural ku ta karnaval, ku nos ta stima inmensamente, anto nos no ke bai kompetí kontra un fiesta asina. Paso nos tambe ta kontribuí di nos manera na esei tambe. Pues nos di okey, den febrüari nos no por bai hasié nos luna, anto si mi no traha for di temporada di Minister Irene Dick, nos a kuminsá ku e luna di scouting. Nos a pone aprel, pasobra den aprel nos tin tambe dia di San Jorge, dia di Sint Joris, ku ta nos patrono. Esa si pa es personanan ku no sa, San Jorge tabata un galan ku a bringa kontra di un dragon i a mata e dragon pa salba e pueblo ku e tabata defendé. Dus e ora nos a skohe luna di aprel komo e luna ku nos ta selebrá Scouting. Ok, great. Yo rei ta un henter luna di celebracion cu diferente actividad. Actividadnan principal cu bo ke pa comunidad aporta. Si, ok. Un actividad sigur cu mi ke pa pueblo di Corsou bini masalmente na dje ta Dia di San Jorge. Esaki ta bay tuma lugar dia 25 di april proximo. Nos ta bay cuminsa mitar di sinku na Plenchi Andres Bello cu ta keda net banda di Sint Jozef. E plenchi ku tin entre Sint Jozef ku Jan Maurits College. Sí, sí, na otro banda. Korekto, na otro banda ei. Nos ta kuminsá einan ku un parti seremonia di nos ku nos laga nos bisa asina. Nos ta entregá rosa pa un persona ku ta meresé esaki. Anto despues nos ta sali for di e kaya ku ta bai hiba na Colon. Pa bo kana bai den kayanan di otro banda. Ok, kaya pa bo subi Rodeweg. Korekto, bo subi Rodeweg ei. Nos ta kana pasa den kayanan di otro banda, anto bai terminá riba Brionplein. Riba Brionplein ainda mas nos ta bai tin un parti di presentashon di tur e gruponan etcetera. Pues, mi ta invitá pueblo di Kòrsou pa no simplemente bai Brionplein, pero para den kayanan di otro banda. Para den kayanan di otro banda ora bo mira muchanan ta marsher, aploudí nan. Pasobra e yuna aki Kada grupo, mi tin ku bisa ku nos tin mas o ménos diesocho grupo aktivo di scouting rònt Kòrsou i tambe na Boneiru i Sint Maarten. P'esei ainda e nòmber ta Scouting Antiano, pasobra nos a keda ku e band ku nos rumannan pais. Dus kada grupo ta bai train durante e dianan ku ta bai bini pa nan por marsher. Dus no ta djis Un par di mucha disidí di bankana, no. Nan ta, nan ta bai tuma nan tempu train pa nan hinka un show den otro, anto marcha den kayanan di Kòrsou. Dus ora ku bo mira nan tur ta kana pareu ei ku struktura, ku focus, aplaudí nan. Nan ta apresi'é sin duda. Anto ora ku bo kaba di mira nan desfilá den kayanan di otro banda, bo ta bai Brionplein, bo sigui disfrutá di e prestashonnan. Ok, I mira un tiki mas di kiko ta scouting. Ok, na Brionplein ta ki ora lo bo sa yega nan? Nos ta yega Brionplein mas o menos entre mitar di shete, shetor mas o menos. Nos ta keda nan si mi no tra te ku mitar di nuebe. Ok, diesocho grupo ta marcha. Tur grupo ta marcha diferente of den mesun? Tur grupo tin e mesun struktura, pero kada grupo ta krea algu diferente, algu distinto Kisas den estilo di un show. Por ehèmpel, un grupo por tin un twist, un draai, un algu èkstra hinká den nan den nan presentashon, den nan marsheren. Yes. Kon importante, manera mi a indiká kaba, pero kisas bo por elaborá riba esaki, e organisashon di Scouting Antiano? Yes. So, promé ku bo a bai break awor i m'a skuchá bo menshoná e disiplina, Bo a menciona dos cos mas, pero un parti cu mi a aprecia masha tanto mes ta e parti cu di creatividad cu bo a bisa. Pasobra hopi bia hende ta scucha scouting, padvinderij, anto nan ta pensa simplemente pari mucha strak cu uniform bisti ta cana cara serio, etcetera. Pero scouting antiano no ta para pa simplemente e disciplina. Si, tur loke bo ta pasa den dje ta crea un hoben y un persona disciplina, sin duda. Pero e parti di kreatividat, e parti di e afekshon, e parti di spiritualidat, tur esakinan ta loke nos ta hinka den e hóbennan aki durante di un proseso di kresementu ku ta duna nan e, laga nos yam'é e edge, pa ora ku nan enfrentá situashonnan kompliká den bida, situashonnan difísil, nan por usa sea ta e kreatividat òf e afekshon òf e parti spiritual, kualke un di e áreanan ku nos a yuda nan krese den dje, nan ta us'é bèk pa por sal saka nan mes for di e situashon difísil ku nan a presentá den dje. Anto algu tambe great ta ku bo a mira ku e hóbennan ku ta inspirá otro hóbennan na skol. Yes. Ta guia nan, yuda nan den e kaminda. Korekto, pasobra huntu ku tur e áreanan di kresementu aki tin e aspekto di liderazgo. For di chikitu, for di, pasobra nos tin diferente sekshon den Scouting. Dus bo Categoria, tin diferente categoria, sí. Diferente categoria, correcto. Bo tin e mucha di sinku aña pa shete aña cu ta loke nos ta yama un bever. Ok. Despues bo tin e ocho pa diesun cu nos ta yama un wellep. Despues bo tin diesun pa diesseis, diesinku sorry, cu ta e verkenner. Diesseis bai ariba ta rowanse, no despues bo ta bira lider. Pero, no duda, no ta ora cu bo yega e edad di lider e mucha ya bira un lider. For di momento cu e yuki a drenta den scouting, Ya kaba nan ta para den un struktura di un un nèshi. Un hende ta para dilanti, esun ta para su tras, su tras, su tras, anto un te patras. Esun dilanti ta e PL, nos ta yam'é un e guiadó. Ok. PL? Sí, esei ta den verkano, nos ta yama patruyeleider. Ok, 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 yes. So, e ta para te dilanti, anto e ta e guiadó. Esun te patras ta su asistente. E tin ku guia Tur e muchanan su tras den kualke tarea ku nan tin. E periodo e ta haña un periodo destin ke men un periodo ku e por guia, laga nos bisa un seis luna mas o menos. Despues di e periodo ei tin ku kambia di persona. Pues no ta nifiká ku hey nos a mira laga nos yam'é Johnny awoki, nos a mira Johnny tin bon potensial, oke ta Johnny ta bai ta esun ku ta keda guia. No. Tur mucha ta haña e oportunidat pa nan ta pará dilanti komo esun ku ta guia pa nan por siña e kualidadesnan di ta un lider. Pues, laga nos bisa mes ku ba drenta scouting na chikitu, ba keda te ku bo, por ehèmpel, diestres aña, despues ba sali for scouting pasobra èigelik bo ke hasi beisbòl òf bo ke hasi futbòl, anto bo no tin sufisiente tempu pa manehá tur. Un ta nifiká ku bo tempu den scouting a bai pèrdí, pasobra ya kaba bo a siña kon pa ta un lider. Anto laga nos bisa mes ku den niun dje deportenan ei no no tabata, bo no a bira profeshonal na manera di bisa bo a bai gewoon traha na un tal bedrijf. Ora bo yega e bedrijf ei, ya kaba bo tin e kualidatnan pa bira manager sin ku bo a ripará kon bin. Anto esei scouting ta hasi pa bo. No, tremendo. Scouting aki na Kòrsou tin diferente sitio. Yes. Sí? Sí. So, e intenshon ta ku den kada área bo ta haña un grupo. Si bo subi riba nos wèpsait scoutingantiano dòt org bo por haña kua grupo ta pertenesé den bo área. Nos tin tres diferente distrikto, banda riba, banda abou, meimei. Anto na kada distrikto bo tin diferente barionan ku tin un grupo. Por ehèmpel Santa Maria nèt na mis banda di misa ei bo tin un grupo, na Barber bo tin un grupo, na Tera Kòrá bo tin un grupo, bo tin un grupo na Montaña. Nos tin asta Zeeverkennerij ku ta e grupo di scouting di awa ku ta na Brakkeput. Fuera djesei mi tin ku menshoná ku nos tin asta un grupo pa e hendenan ku tin un tiki difikultat pa por ta lesa. of move. Dus hendenan ku ta un tiki laga nos bisa desabilitá, tin un grupo pa nan tambe. Tremendo, tremendo esei e televidente y radio oyente. Si bo ke join mayornan ku ta interesá pa laga nan yunan join scouting, esaki ta e oportunidat tambe pa bo sigui nos. Y e luna di aprel, luna di scouting y hopi selebrashon, hopi kos ku nan ta para ketu riba dje, un Organisashon nechi uniformá ku lo bo mira marcha den kayanan di otro banda ku sigur bo tambe mester ta presente den esei. Un punto mas. Na luna di aprel e aña aki nos ta bai inisiá un proyekto ku yama 5000 ora pa komunidat. 5000 ora? 5000 ora pa komunidat. Pa komunidat, oké. Semper Scouting ta hasi trabou boluntario. Di for di inisio di Scouting te ku hasta dia di awe, Semper nos ta hasi trabou boluntario. Pero e aña aki nos ke ban focus pa e pueblo sa ku nos stay pa hasi trabou boluntario pa nan. Pues nos mes ta. planeando proyectonan, cada grupo ta planeando nan proyectonan pa por duna bek na comunidad, pa por haci trabou boluntario, yuda sea grandinan, limpia espacionan cu tin mester worde limpia, canta cu hendenan cu cu trece un tiki alegria por ta den hendenan cu tiki tristesa, lesa pa hendenan cu kisas no por lesa, cualke trabou boluntario nos ta ey pa yuda cu esaki, pero si dado caso abo tin un kompania, tin un organisashon, un instansha ku ta rekerí sierto yudansa, bo por tuma kontakto ku nos tambe na sinku diesun, ocho tres dos dos, anto bo por trese bo petishon dilanti ku, ey, esaki nos lo haña super great, nos ta tende ku bosan ta bezig ku un proyekto aki, nos lo haña super great pa bosan yuda nos ku e parti aki tambe. 5000 ora, e ta konta pa henter komunidat, pa henter scouting? E ta konta pa Si boso a pasa e 5000 ora aki, ta bisa no te aki nos yega of? No, no, sin duda, sin duda. Nos ta, nos ta bai purba pa nos alcansa e 5000 ora aki prome cu november. Anto tur loke bin despues nos ta sigui duna bek sin. Tremendo, tremendo televidente. Nos ta papiando cu cabayero di scouting cu ta Clint Gosepa, cu ta e ta e comisario di di komunikashon di scouting. Esei e ta kon komunidat por aportá na bosan, kon komunidat por yuda bosan, kon esun ku ta sigui nos bisa bosa kon mi por sostené scouting antiano. Ok. E ta masha simpel, masha fásil. Nos ta apresiá tur yudansa ku nos por haña. Nos ta un organisashon ku ta non-profit. Pues si dado kaso Komunidat por aportá di e sistema ei mesun number, sinku diesun ocho tres dos dos, nan por risibí tur informashon. Pero, si dado kaso no ta monetario bo aporte ta, si bo aporte ta ku yudansa di man, nos ta sumamente gradesido pa esei tambe. Awor nos a m'a menshoná ku e muchanan ta kuminsá di sinku aña bai ariba etcetera, pero nos nos mester di hende grandi tambe. Nos mester di lider. Ke men si dado kaso bo ta sinti bo afiná, bo tin e amor pa yuda i aportá i guia hóbennan pa bira mihó pa nos mes komunidat, join nos. Tremendo. Nos ta ilustrá un website aki, señor Gosepa. E website Sí, ta e korekto. www punto. Scoutingantiano dot org. Ok, esaki ta e Riba website. e website aki mes Sí. bo por mira tur e gruponan ku tin na Kòrsou aki, kua grupo ta fit den bo área, kuantu scout nos tin, asta e e kandidat di paisnan ku nos tin grupo den dje, bo ta mira kua kua grupo bo por tuma kontakto kuné si bo Laga nos bisa bo ta biba den área di Santa Maria, bo no mester yama e number ofisial ku mi a duna ei, bo ta yama mesora e number ku ta registrá na Santa Maria. Anto bo ta bis'é, Meneer felis dia òf señora felis dia, m'a mira e number aki riba e website, anto graag mi tin gana di join den e organisashon di Santa Maria, por ehèmpel. Tur edat por join? Ami ku mi 60 aña ku disidí awe mi ke bira scout. 60 bo tin? Sí, algo Tremendo, di great. Lo parse. Sí. Sí. For di, for di sinku aña, nos tin un señora ku ami sa di dje, di 97 aña aktivo ke ta bai den scouting. Wow. Yes. Dus, no tin edat ku bo, ku bo ta bisa, si, si bo por lanta para, kana, bini, bo ta den scouting. Tremendo, televidente i radio oyente. Señor Gosepa, mi ta laga e plataforma na abo pa haci invitacion di celebracion di e San Jorge cu ta hopi importante y e aportacion na comunidad. Bo Planta Nacional Tele Curaçao ta di bosnan tambe pa brinda tur informacion y detayesnan pa rond mundo. Danki Skerbey. Pueblo di Corsou, mi ke pidi bosnan pa por fabor sali cas dia 25 di april proximo Di mitar di sinku te ku mas o ménos mitar di nuebe, Scouting Antianonan lo ta den kayanan di Otrobanda. Sali bin aploudí e hóbennan, e futuronan di Kòrsou. Nos ta nos ta duna tur di nos banda pa nos guia e hóbennan aki pa nan hasi nan mihó hóbennan pa Kòrsou. Pueblo di Kòrsou, sali apoyá nan. Kontribuí ku nos, yuda nos, anto si dado kaso bo ta sinti bo afiná pa join nos organisashon, Bin, nos ta warda bo. Palabranan di Glenda Gosepa ku a trese pa abo televidente, sigur invitashon ta na abo pa ban join. Sigui nan riba nan pagina di Facebook tambe. Yes, Instagram. Instagram, ke men nan te riba social media, ke men drenta den kontakto ku nan, ban sostené nan. Esaki ta e Facebook di Scouting Antiano. Masha bunita mes, great. Ku e tent ku e tas. Ban aportá mensen, ban aportá, like, manda un whatsapp mesora, ban sostené nos scouting antiano rònt Antia señor nos papia kere, reino kompleto. Danki señor Gosepa. Danki na abo. Nuebe ora bati, nos ta bai pa un break komersial pa nos bin ku e parti final di bo Mòru Bon Dia segun mi Sammy Martin ku su produkshon nobo tambe riba merkado. Jesus ta bèk. Hey, nos ta back on aki hunto ku nos, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta kompleto. Check ku kamer di kontrol. Nos riba 93.3 ICFM, kamer di kontrol, check esei ku nos paso e musik ku bo a tende aki tambe ta bai sona riba nos plataforma di 93.3. Sammy Marta, Sammy, mòru bon dia. Mòru bon dia pa tur bo televidentenan, ta un plaser. Wow, un videoclip ei ferfelu Sammy, no hasi wega ku go serio. Si, si, nos hasi nos best, nos hasi nos best. E produccion nobo aki riba mercado, konta nos di dje. Yes, e produccion aki ta un produccion titula Halé. Mi a skibi i graba e piesa aki aña pasa den luna di augustus, juli mas of menos. Anto e intencion tabata ta Pa ilustrá e island vibe, island lifestyle ku nos tin riba nos islanan ABC. Anto esaki mi a graba den periodo di augustus, oktober. Kaminda na Boneiru tin e periodo di Regata Festival, un di e festividatnan di mas grandi na Boneiru tambe. Pues mi a graba tambe na diferente parti ikóniko di Boneiru, manera Sorobon, Lac Bay, Regata Boat Party tambe. Pues esei tabata gewoon un esensia di yega freestyle, sin muchu planeashon. Graba ku hendenan ku tin presente, anto nos a krea videoclip asina. Wow, bunita videoclip, bunita imagen, nechi koló. Bo ta representando Boneiru. Bo ta boneriana? Un boneriano bo ta de pura sangre? Konta nos un tiki di historia ken ta Sammy Martin. Ansi, yes. Den e parti aki mi a nase na Kòrsou, anto eigenlijk henter mi famia ta di Kòrsou, mama, tata, wela, tio, tur eseinan, pero mi a lanta na Boneiru for di chikitu, bai skol, pues ya, e parti di integrá ku tur eseinan, mi a lanta semper i biba na Boneiru, anto ya, tur momento tambe ku mi tin oportunidat di bai afó òf whatever, semper bai mi ta representá Boneiru tambe òf karga Boneiru su bandera den e parti aki. Anto netamente e aña aki binti binti seis mi a keda nombrá komo e embahadora di Boneiru pa binti binti seis huntu ku Tourism Corporation Bonaire. Dus esei tambe ta algu hopi gri. Anto p'esei mi a pensa tambe e piesa hal'é ku e esensia i vibra di Boneiru ta pas perfekto den e e momento aki tambe. Juist, nos a mira bo krese right before our eyes. Nos a mira bo desaroyo en bisto day by day. Mi ta kòrda mi mes a Fall in love ku e artista Sammy dia ku bo a saka e medley, osea e medley ku ta riba e Ah, si, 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 e ritmo kombiná medley. E ritmo kombiná medley ei. Esei tabata bo promé produkshon òf esaki ta otro? Aki nan bo a kibra mes den e merkado? Mi a yega di saka segun mi dos kantika promé ku esei. Pero e medley ta loke mi ta kere mas hende na Kòrsou a bin kuminsá buta atenshon òf òf bin buska pasá an ken mi ta den e parti di kantamentu. Anto despues di esei mi a keda saka tambe mas kantika si, pero no ku tan frekuensia. Pero e aña aki tambe sigur m'a tuma un stap di por ehempel m'a bai graba na Santo Domingo y tabata tin oportunidad di graba cancionnan na spañol tambe aparte di papiamentu. Mi a bai presenta recientemente tambe den Miami Festival Calle Ocho. Cual esey tambe tabata un experiencia hopi grandi, hopi diferente, pasobra ta un full otro mundo compara cu loke mi ta custuma cune aki na Boneiru y Corsou. Anto esey tambe tabata echt eye opening cu hey, bo bo por bo tin cu pensa mas mas grandi tambe of mas aleu. Ke men esey tambe ta algo cu mi a aprecia, anto mi ta bay sigui enfoca den e parti aki tambe y tambe keda saca cantidad sowieso na Papiamento. Naturalmente nos tur den nos carera cuminsa un un caminda como cantante. Bo mester a cambia bo estilo, bo mester a cambia bo vibe of bo mester ba keda mesun cos? Con nos por mira bo desaroyo? Mi ta kere como cantante tin tin hende cu por ehempel ta depende di cada ken, tin hende cu ta enfoca riba un cierto genero of un cierto vibra so. Den mi kaso, dor ku mi ta hasi, por ehèmpel, un hotel entertainment, bo ta kanta de todo un poko. Bo ta kanta papiamentu, ingles, spañó, R&B, merengue, bachata, un salsa. Anto, mi ta kere mi, na modo di bisa, mi ta mi ta mi ta bai den kualke área ku por òf ku ta nesesario na e momentum ei tambe. Pues, mi ta enfoká riba tur, ke men loke ku ku tin ku mester hasi nos ta nos ta hasi. Esei sigur sigur Sammy den e kaso aki. I bo produkshonnan, bo produkshonnan kon pa keda relevante den e tempu di awor aki Sammy? E ta difisil of? Den e tempu awor aki bo sa social media ta asina fuerte ku TikTok tin miles di kantidat ta sali tur dia, tur dia tin un trend nobo. Anto esei ta loke eigenlijk ta hasi e merkado un tiki mas difisil. Dus mi ta kere awor aki tur hende ku ta kantante bo tin ku bo tin ku ègt keda push promove bo mes bo mes promove bo mes hopi riba social media. Anto esei ta algu ku segun tempu bo tin ku hasié. Ke men hopi di nos por ta mi ta kere ku ta kanta pa años e ta manera ya bo ke djis hasi e parti di kantamentu e pashon e saka kantika pero Huntu kuné ta bini sí e e parti mas bien di e marketing riba social media. Esei ta algu ku a kambia relevantemente. Ok, great. Ki dia nos ta mira bo na Kòrsou? Produkshon na Kòrsou, ya, kuaresma pasa, mi sa tur kuné, pero nos ke mira bo aki na Kòrsou, mi mas huntu ku sigur e agrupashon Queens ku tambe bo ta profilando den dje ke Dubai? E agrupashon Queens di kaminda mi a komprondé e no ta e no ta eksistente mas. Esei tabata. Segun mi for di den carnaval. Ok. Ya, mi ta kere ku nan mester papia mas di pasaje kiko esei ta, pero Breaking news. Hopi musico ku mi ta kere si, segun mi esei tabata publica kaba segun mi. Ok, ok. Pero mi no sa. Aha. Pero en fin, yes, den parti ei dus mi ta mi ta mas bien continuando den mi carera tambe como Como cantante riba mi mes manera semper, pero wak, pa whatever, dus cualke samenwerking cu tur caminda cu bini nos nos tin, nos tin, dus nada no ta un Yes. problema. Un un observacion tambe cu nos tin semper di bo, sexy and classy. Como hende muhe, como hende muhe, bo sa awendia nos ta mira den e mundonan farándula internacional, rappernan femenino cu tin bia ta go extreme, too sexy, too much skin, y diferente bailenan cu bo sa cu nos yunan di Kòrsou, Bonerianonan ta haña nan un tiki te te, pero abo ta Net einan, kon baña e balansa aki pa representá hende muhé, Sandy? Mi ta kere e ta algu, mi ta kere ta mará na kada ken. Es ku ta sinti nan kómodo pa go all out, mi ta respetá esei. Pero pa mi mes e ta e ta eigenlijk esensia ku mi a lanta tambe semper komo dancer. Anto komo dancer Nos nos manera di move ku nos kurpa e ta e ta e ta e ta e ta e tin su way. E tin su saus kuné. Anto mi ta kombiná e pa Sí, sí. Anto bo sa nos nos komo hende karibense tambe nos no ta fe ritmo, nos kurpa no ta stay. No. Amen. Bo ta mi ta utilisá mi ta utilisá e parti ei pero tòg ku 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 e limite ku ami ta sinti mi komodo kuné. Ke men limita haña komo hende muhé bo por bo por si bo tin si bo tin un sierto parti di bo di bo kurpa whatever ku ta situá bo por show e no ta problema pero pa mi e ta nèt esensia ku nèt ni too much. Ke men bo ta konsiente tambe ku bo tin hóbennan tambe ku ta wak bo muchanan tambe. Dus dus tur kos ku su juist tur kos ku su límite. Enton bo tin social media souiso ku nan por yega tin akseso na telefòn, na Instagram, Facebook tur kos masha fásil mes. Ounke nan ta bisa ku no ta bo ta responsabel pa voed op niun hende, pero mi ta kere ku bo ta responsabel si komo un un persona ku hendenan ta look up to si. Korekto. Ke men, un kos ku semper mi ta bisa so mi ta duna les di baile tambe na hoben, anto foral mucha muhé. Mi ta rekordá nan si ku hey, abo tin bo edat, bo ocho aña, ami ta, ami tin mi edat. Ke men nos no por kompará ègt nèt nèt, pero e importante ta semper ki ora bo hasi algu e mester keda, e mester keda ku un un liña, un liña fijntjes na mi persepshon. Tremendo. Ami konosé bo artista nòmber komo Sammy Martin, pero kon yamá bo mes? Mi nomber ta Semariel. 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 Si, un combinacion di dos nomber de un. No sa di nan, no sa di nan. Ey, nos tambe aki na Kòrsou ta look up to you, nos ta sostene bo all the way, nos ta masha orguyoso mes di tur lokual ku bo a logra te awe y kere mi aki na bo planta nacional Tele Curaçao tambe 93 TCFM nos lo keda zona bo muziknan bo videoclipnan y nos lo keda promove bo semi. No, hopi hopi danki, mi ta aprecia esey. Sigur den temporada por ehempel di carnaval cu mi tabata por a mak mi un marcha mas na Corsou, tabata hopi dushi, hopi great. Tur hende ku ta bo sa kumindá bo sa ku bo traha ku bo i nan bo ta mira ku oh ke men bo sa ku tin basta hende tòg ta vòlg bo anto ta wak bo bo kosnan i tambe kantikanan dus mi ta apresia apresia esei masha masha hopi mes anto mi ta en espera tambe pa pronto mi por bin Kòrsou bèk pa kualke performance òf kualke proyekto dus esei tambe souiso ta pendiente p'e. Sòru pa ora bo ta bèk na Kòrsou mi ta den studio di Bo Mòri Bon Dia. Ta seka Joanne, seka Jormon. Yes. Di papia seriamente ku Rashid. Rashid Felida! Wak, bisa Rashid next time. Si. Manda gewoon e private plane. Ok, bon. Alright, kla ta. Sammy, danki, tur kos bon. Regel. Nos ta sigui bo. Kaso será. Ey, dushi asina. Danki, Sammy. Tur kos bon. Éxito. Yes, danki. Ya, señores televidentes, esei ta nos Sammy Martin, tambe na Boneiru, profilando en grande. Aki na Kòrsou tambe nos ta sostené Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Reino, Hulanda, tur kaminda. Kòrda like su videoclipnan, kompartí e videoclipnan, su muzik. Sammy Martin ta di nos, e ta di Boneiru, di Aruba, di Kòrsou, tur kaminda, tur kaminda. Sammy Martin ban sigui promové positivismo aki. Alright. Um, bon, nos llega na final di nos edicion di e Moro Bon Dia, edicion di Jarason, awe 8 di april. Um, mientras tanto, e muziek ta den transfondo ku nos clausura kuné. Na, mi tin net dos minuut aki, oh no, Quincy. Net, net dos minuut, mi tin, awe Rashid un tepa. Rashid Felida, ¿dónde estás? Háblame, muchacho. Babay canta, se u cana marcha, u bon por cana bin, bo bin bo boki trabou. Fuera, gay, fuera, biro no si apa de esquela, no worry. Uh, saludo for di Ramo rato aqui, Quincy. Helle Voetsluis. Hulanda. Mi ta admira bo bon vibe. Danki, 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 danki. 25, 55, bosan tambe tin un bon vibe. Niun arma ku ser traha pa hasi bo daño. Ok, ok, no, great, great, great. Bo por den sintonia. Uh, duna mi señal manera así, bo tende bisa mi. Así ta casi kibra mi cabes. Uh, e situacion na Barber ta consecuencia di mal maneho y sin control di parti esnan responsabel cu ta FDDK um, y gobierno. Mester wak e muraya tambe cu pa mal trabou a basha bou. Hopi malgastamento di e lugar. Menester ta na altura pero nada. Erwin wak con struf e drechamento di e school pega ey ta bay. Un desaster, ta cos di yora. Locual cu pasa na Barber ta cos di yora, berdad. Uh, bon dia, bon dia. Ayera na Banda Bou pa special pa bay un restaurant na Playa Kalki, hañe será. Loganan ta será djaluna y djamars. Dia nan a abri, nan a bisa cu henter siman nan ta abri. Esey ta locual en berdad esey ta shonnan, eh? Señora Ana, amor ta on. Uh, rapidamente, un minuut. Feliz uh, uh, un remarke die kinderen die hun eigen sportafdeling hebben vernietigd. Dus wat je met je handen hebt opgebouwd, vernietig jezelf. Met je eigen handen. Ik wil niet veel zeggen. Geen goed begin voor kinderen. Het is net als een gezin die hun huis een hebben opgebouwd, maakt en verbouwd. Niet mooi. Ja, niet netjes. Ja, ik kan het begrijpen, ik begrijp het, ik begrijp het. Uh, mi ta biba na Mahuma, na Mensjeweg, hopi serka di airport. E dianan aki mi ta sinti holó di petroli i gasolin. Mi ker sa ku tin mas hende ta sinti esaki i tin hende ke sa kiko esaki ta. For di unda e holó aki ta bini? Nos ta bai chèk esei, nos ta bai chèk esei. Uh, mi tin preokupashon grandi pa e kantidat di saku di plèstik riba nos isla. Si bo por mira rònt, tur kaminda saku di plèstik den palu ta kologá Kantu di kamina inkreibel, hopi mohos bista. Mi ta puntra mi mes kon bini asina tantu saki plèstik riba kaya. Ya, si keda importá saki plèstik, nos lo keda mira sako di plèstik. Shownan, danki pa boso mensahenan. Mi diskulpa si mi no por a pasa den nan tur, pero mi ta gradesido si ku boso a mand'é ku nos a den sintonia òf er mi ta pasa den nan, sea kualke kos ku di preokupashon. Un bia mas, danki. Danki pa ta den sintonia. Keda den sintonia di bo Telegresou Multimedia pa programacionnan cu ta na caminda. Un abrazo pa bosan. Tabata un placer atrobe. Ora ta bula shonan, ora ta bula. Sammy Martin, hale, dushi hombo, ban cune.